רבי יעלער איז עפעס נישט נישט אריינגעגאנגען אין די מעשה. ער זאגט, עס שטייט אין יעצט ידוע, צמח צדק שרייבט דרוש פורים אין תורה אור, ווי לבוש מלכות, ס'איז ידוע אז דער נאמען פון ווי לבוש מלכות דער דער איז דא דער כאטשיג אז מען זאגט אז דער מגיד געווען אמאל ביים ביים אין מעזריטש אויף פורים, דער מגיד האט דער אלטער רבי געשיקט, דער מגיד געשיקט דעם אלטן רבי מען זאל גיין צום ר' מיכאל'ע זלאטשובער. אויף פורים אדער אויף שבת? ס'איז געווען אויף פורים. האט ער געהערט דעם יביע לבוש מלכות, דעם דעם קעפל. יביע לבוש מלכות, סוס אשר רכב עליו המלך, אשר מלך גאות לבש, די דער ערשטער שטיקל. און אויף דעם גייט א ביאור דער יביע לבוש מלכות, די מערסטע תורה כמעט איז אויף פורים, דער אלטער רבי האט עס מרחיב געוועזן על פי סגנונו, געהערט די שטיקל האט ער געהערט פון ר' מיכאל זלאטשובער וואס דער מגיד האט אים געשיקט ער זאל אים עפעס מכבד געווען אז דער אלטער רבי זאל גיין צום ביאור, דאס איז דאס שטייט אין די רשימות. עס טוט זיך אין די רביים אין פריערדיגן רבינ'ס רשימות אין ליקוטי בנים ציבור ערגעץ וואו. ווייל איך האב געהערט אז די אלטע רבי האט באמערקט אז די מגיד הערט זיך צו צו ר' מיכל און ר' מיכל האט נישט צוגעהערט צו די מגיד האט ער געטראכט אפשר ס'איז געווען א באזונדערע. אפשר ר' מיכל איז גרעסער אבער פארט דארף מען פרעגן רבי'ן האט ער געפרעגט די מגיד האט די מגיד געזאגט איך בין גרעסער האט געוואלט זען ווי ער פארשטייט דעם ענין. יא, ס'איז עפעס א צושטעל מעשה, אבער די מעשה שטייט דאך געשריבן. דער אלטער רבי האט געזאגט אויף דעם א ביאור, ער האט געזאגט לבוש מלכות, אשר מלך גאות לבש, סוס אשר רכב עליו המלך, בקביעתך ישועה, די פאר ווערטער. אבער דער דרוש פורים איז שטייט אז דאס גייט אויף דעם חייב איניש לבסומי בפוריא עד דלא ידע. ווי אבער דארטן איז ער מסביר אז דלא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי איז ארור המן גייט אויף לעת אויף סור מרע און דאס גייט דאס איז דער ארור המן, ברוך מרדכי דאס איז מצוות עשה, דאס איז מצוות עשה. דלא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי ער זאל נישט פילן דעם חילוק, אזוי דאך בפשטות, יא אבער אבער א לא תעשה ושב איז דאך יום כיפור מכפר, תשובה טובה ביום כיפור מכפר, מה שאין כן מצוות עשה איז דאך אין זז משם עד שמוחלים לו. יא אור נדר וואס רעדט זיך אין שערי יחוד ואמונה, אור נדר, אבער לפ אז דלא ידע בין ארור המן מרדכי, אז קיין נפקא מינה נישט, אלץ איז דאך פון דער אייבערשטער איז דאך אלץ דעם אייבערשטענס רצון, איז ער נישט מקיים א מצוה כדבעי. איז דאס פונקט ווי ווי לא תעשה, ער הערט נישט דעם חילוק, דאך ווי שטייט עס אין תניא דער לשון, מלא האט ערשט געזאגט אין שיעורי תניא אינעם פרק ל"א, מה לסור מרע מה לעשה מטוב, והוי בפני כל אדם אין פרק ל', הכל מצוות מלך היחיד הקדוש ברוך הוא. ער זאל זיך אריינטראכטן והוי שפל רוח בפני כל אדם, צו איז ער מקיים אזוי זיי גייען בתורה א מצוה פונקט ווי פונקט ווי יענער ווי יענער ווי יענער איז א נסיון אויף עובר זיין אויף א לא תעשה. ס'איז אין הרגש איז א לא תעשה איז היפך הרצון, תורה איז דאך א מורד במלך, מצות עשה, נו, נישט מקיים געווען דעם רצון, נו, ער זאל דערהערן, איז דאך ווי דארטן איז ער מבאר וואס הייסט עד דלא ידע, עס קומט דאך אבער פון דעם אייבערשטן ביכולתו להעיר וביכולתו שלא להעיר, מה לי סור מרע מה לי עשה טוב. און עס שטייט דאך דער לשון יענער, ווי האט שוין דערמאנט, אבער צמח צדק זאגט דרוש פורים, זאגט ער אויף דאס איז דער חייב איניש לבסומי בפוריא, דאס איז דאס איז דער דרוש פורים. ס'איז דער חידוש פון עד דלא ידע איז אז קיין נפקא מינה נישט צו מצוות עשה, צו מצוות ארור המן, צו ברוך מרדכי, נישט ווי די וועלט טייטשט, דלא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי, ער וועט צובייטן, ער וועט זאגן ארור מרדכי צו ברוך המן. נו, דאס איז דאך עפעס, ס'איז עפעס ניט ניט גערעדט. איבער איז דער פשט עד דלא ידע חייב איניש לבסומי, יין המשכר, יין המשמח, אזוי איז דאך דער על פי טעם ודעת איז דאך דין מוחין מגיד מידות, עס שטייט תיכף אין ליקוטי אין תורה אור פאראן א דרוש, אמיתית הביטול איז אין מוחין. פארוואס אמיתית הביטול אין מוחין? ווייל א מענטש וויל פארשטיין א זאך א שוחד יעוור, וואס איז דער טייטש? אויב ער האט א הרגש איז ער שוין נוטה אויף א געוויסן סברה, דאס איז דאך דער דעת המכריע, ער איז מרגיש, הכרה, הרגשה, דאס איז שוין אריינגעמישט עפעס א מידה. אין ריינעם שכל איז א סברה, און יעדע סברה האט לכאן ולכאן. א סברה האט א לכאן ולכאן. ער איז מרגיש, דאס איז דער דעת נוטה, דאס ווערט שוין אנגערופן מפתחא דכלא שית. דאס איז שטייט דאך א לשון אין תורה אור, אמיתית הביטול איז בחב"ד, איך וויל פארשטיין ריכטיג א ענין. דער רבי דזשעיקאבסאן פלעגט דערציילן, ס'איז געווען דער רד"צ, רד"צ איז געווען א אויסגעטאנענער איד. טשערניגאוו איז געווען א שטאט פון סוחרים, דארטן איז געוועזן די פאדראטשיקעס ווי מען רופט עס אן דארטן פון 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 קיסר פון די צבא דארטן האט מען באשטעלט סחורה און דארטן האבן מיר געווען אסאך גבירים הקיצור האט זיך געמאכט דין תורות און דער רד"צ איז געווען א מופשט דער רד"צ דער רד"צ איז געווען א ער פלעגט דערציילן אז ער איז געווען ער האט געהאט א ווי מען זאגט היינט א א סמיכה כולל יא האט ער איז א גאנצע וואך האט ער געדאווענט, אבער האט נישט געלערנט קיין חסידות, נאר נגלה, געווען א רב האט ער געדארפט פסק'נען שאלות, כ'מיין דאנערשטאג ביינאכט, א בחור פלעגט קומען פון ליובאוויטש, ער רבי דזשעיקאבסאן דערציילט דעם גאנצן דארטן געווען געווען אין יענעם כולל, געווען א כולל פון סמיכה, אזוי יא יא, איז א בחור קומט פון ליובאוויטש גע'חזר'ט דעם רבינ'ס מאמר, האט ער געזאגט אז ווען ס'וועט קומען ערב שבת וועט ער זאגן א ביאור אויפן מאמר, אבער ווי זאגט ער פלעגט דאווענען, און די בעלי בתים פלעגן אים שטעקן אינמיטן דאווענען, אריין שטעקן געלט אין קעשענע, און ער האט אפילו נישט געוואוסט, די באלעבאסטע פלעג אריין נעמען וואשן, אמאל האט מען דאך געוואשן אין א שיסל, פלעג ארויפשווימען די אלע, פלעג זיי אים שעלטן מיט טויטע קללות אזויפיל געלט האט ער אריינגעלייגט אין די קעשענעס, און ווען זי האט געוואשן די וועש האט עס ארויפגעפלויגן אויפן וואסער, עס איז געווען א ריכטיגע מטבעות, און ווי מופשט ער איז נישט געווען, אבער זיי האבן אים געשטעקט, זיי האבן געהאט דין תורות, האבן זיי אים געשטעקט געלט אינמיטן דאווענען, ער האט אפילו נישט געוואוסט, אבער זיי האבן געוואוסט אז ס'וועט ארבעטן, דער שוחד, ווי ווייט שוחד ארבעט. עניוועי, איך זעה, יא, דערציילט ער ווען זיי פלעגן אינמיטן דאווענען שטעקן, און זי פלעג עס טרעפן אזוי אין שיסל ווען זי האט געוואשן די וועש, פלעג זי אים געבן א מי שברך, אז מ'קען מחיה זיין זיך און ער האט דארט אריינגעלייגט געלט, און ער האט נישט געוואוסט אפילו אז מ'האט אים געלייגט געלט, אבער די בעלי בתים האבן געוואוסט אז ס'וועט ארבעטן, צו ער ווייסט יא צו ער ווייסט נישט, ס'וועט זיין. אין ריינע מוחין, וואס איז דער טייטש ריינע מוחין? ער וויל פארשטיין די זאך אן קיינע אן קיינע פניות, פארשטיין די זאך ווי צו פארשטיין די זאך, עס שטייט דארטן ביטול בעצם איז אין מוחין, מידות איז שוין א הרגש, תאווה, ער וויל ער וויל דאס, ער וויל יענץ, ער וויל אלוקות, עס איז שוין א הרגש'דיגע זאך, און דאך איז שוין אביסל ישות'דיג, קרבת אלוקים לי טוב, ס'איז ביי אים גוט, מיין קרבת אלוקים טוב. עד דלא ידע וואס מיינט א העכערע געדאנק. עד דלא ידע זאגט איינער האט נישט קיין שכל. פורים דארף מען קיין שכל נישט האבן. ביי דעם שטייט דארטן דער יין המשכר אז ער דערלאנגט אים אין א טיפערע דרגה ביז אז ער קומט צו צו אזא דרגה אז ס'איז ניטא קיין חילוק פון עסן מיט לא עשו. אין וועמען שטייט דאס אין תניא? הא? דורך יין כפשוטו? יא, יין המשכר, יין כפשוטו. כ'ווייס נישט יין כפשוטו. וואס מיינט מען דארף. נישט אז לידן הלכה דארף מען זיך טרינקען נארמאל. יא, מ'דארף וויסן מקיים זיין די הלכה, נו גוט, נו גאנץ גוט. איך פרעג, כ'ווייס נישט. נו וואס סתם טרינקען? וואס מיינט דאס? יא, כ'רעד דאך יעצט נישט א הלכה. יעדע זאך איז דא ענין רוחניות און דא בפועל ממש. פרעג וואס עס שטימט. יא, אבער דער רמ"א פלעגט דאך קלאפן אין די פענסטער זאל מען דאווענען מעריב, יא, דערמאנען דעם עולם אז מען דארף דאווענען מעריב, איך מיין, פלעג ארומגיין. מאכן איז דער וואס איז דער חילוק? איז דאך פורים. וואס דארף מען דווקא פורים? א גאנץ יאר דער אלטער רבי זאגט אדיר ליד. ער האט זיך עפעס אנגעהויבן זאגן איך ווייס נישט וואס ער האט עפעס אויסגעפירט. ער האט עפעס אנגעהויבן רעדן וועגן דעם. וואס איז דער חילוק? תשי"ז, נו? יא אבער וואס איז דער חילוק? יא. הורא, יעס, זייער גוט, נו מאך מיך נישט. וואס דאס איז י"ג געווען? אבער ער האט גערעדט עפעס דער רבי האט עפעס אזוי גערעדט תש"ז עפעס איך וויל מען וויל די אייבערשטער אליינס עפעס די עד ליד יא דער אייבערשטער גיבט איין טאג אין יאר יא דאס איז געווען א באזונדער דאס איז גערעדט שפעטער תש"ח איז געווען א באזונדער פרשה יא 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 יא. וואס איז געווען תש"ח? יא תש"ח דער רבי האט געזאגט חייב איניש לבסומי חייב ביז מסירת נפש דער רבי האט געטרונקען זייער אסאך וויין געמישט מיט בראנפן און ס'האט זיך געטון עניוועיס. ידוע'דיג, דער רבי האט געפילט דו מיש מיר נישט איינס אין די אנדערע. דער סדר איז געוועזן, איך דערצייל נאר גלאט אז ער האט שוין מעורר געוועזן, דער רבי תש, איר האט נישט געהערט? עס איז פארהאן אויפן טעיפ, ס'איז א פורים תש"ח באוואוסטע זאך, און דער רבי האט א גאלאן וויין, נישט סתם, איך דערצייל איך האב געווען א בחור, איך האב נאך געזען דאס, און דער רבי א ממש און האט געגאסן בראנפן, דער רבי איז געגאנגען צוריק, געווען אין האל, וויפיל ליובאוויטשער געוועזן איז, דער גאנצער האל פלעגט קומען אין געלייטלעך, איך געדענק מיר זענען געשטאנען, איז עפעס א בחור'ל, בחורים פון תורה ודעת, זעקס שעה רעדט ער אן א פעיפער, עפעס איינער זאגט דעם אנדערן בעזיק, עפעס אזא חידוש אז ס'איז געווען אז דער רבי רעדט זעקס שעה אן א פעיפער, ס'איז נישט פון א זיי שטייען און רעדן אזוי צווישן זיך, אזא חידוש נפלא. איז געווען דער סדר, דער רבי פלעג ארויסגיין אין האל, געווען א גאנץ שטיקל וועג פון די בימה ביז צום טיר, ביז צו דער קאר, און דער רבי פלעגט פארברענגען, איז שוין געווען טאג, דער רבי פלעגט ארויסגיין פאר פארברענגען, איז שוין געווען טאג, און דער עולם האט געבעטן ברכות, אט אזוי דער רבי איז געגאנגען. ביז פיר אזייגער? וואס הייסט? ביז וואס פיר אזייגער? ביז זעקס אזייגער, פארברענגען נישט פורים, געווען שבועות, שבועות דער רבי פארבראכט דרייצן שעה, דער דער פארברענגען איז שוין געווען, דער רבי האט געזאגט מ'וועט אראפלייגן די לאדענס און מ'וועט זאגן עס איז געווען א גאנצע פרשה. האט ער און חברה פלעגן זיי פלעגן גיין בעטן ביים רבי'ן ברכות, און דער רבי איז אזוי געגאנגען האט אים געקענט נעמען א האלבע שעה ביז ער איז געקומען, און מ'האט באמערקט, איך מיין ס'זענען געווען בחורים נישט קיין ווייבער, אבער מ'האט באמערקט אז דער רבי פילט עפעס נישט אזוי גוט, דער רבי גייט אזוי, דער רבי איז צוגעקומען צום קאר, האט ער געזאגט יודל ער זאל אנטשולדיגן, און דער רבי האט אויסגעבראכן פשוט. אין די קאר? לעבן די קאר. יא, ביים טיר האט ער געזאגט אנטשולדיגט, און דער רבי האט, און דער רבי איז אזוי געגאנגען א האלבע שעה, כ'מיין מען באמערקט, בחורים האבן באמערקט אז דער רבי עפעס פילט נישט אזוי גוט, געווען א פלא ווי דער רבי האט זיך עס איינגעהאלטן אזוי, ממש פלעגן זיי פלעגן קומען בעטן ברכות אזוי אויפהאלטן, עס האט אים גענומען אפשר א האלבע שעה ביז זיי קומען צו דער קאר, און ס'איז שוין געווען ליכטיג אויפן גאס. יא, פורים תש"ח, דער רבי האט דערנאך געטיילט נאכאמאל, דער רבי האט געטיילט נאך שפעטער ביי די קאר, און דערנאך נאכאמאל, עס איז געווען יא, געווען ליהודים היתה אורה, וואס רעדסטו, יא. יא איז איך זאג איז באמת שטייט עס אין תניא דער לשון. איך האב אים א פרעג געטון און ער האט עפעס זיך ער האט זיך ער האט זיך עפעס נישט געוואלט צופיל אריינקריכן אין דעם וואס איז דארטן שטייט אויך דער לשון מ'האט ערשטנס אליין געזאגט אין שיעורי תניא אייערנעכטן ווען איז געווען מה לי סור מרע מה לי עשה טוב הכל מצוות המלך הקדוש יחיד ומיוחד ברוך הוא, אזעלכע האפערדיגע אותיות אזעלכע, אבער הייסט עס א איד קומט ער צו דרך ארץ מצד הביטול, איז וואס איז די נפקא מינה? ס'איז דאך אלס דער רצון העליון, און אויב ער איז נישט מתייגע צו ער לייגט זיך נישט אוועק אזוי פאר רצון העליון, וואס נפקא מינה צו א מצוות עשה צו א מצוות לא תעשה? איי עס איז דאך פארהאן א חילוק לא זז משם עד שמוחלין לו און דא איז תשובה תורה ויום הכיפורים מכפר. איז דאך עפעס יא פארהאן א חילוק, דא איז ער א מורד במלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, נישט מקיים דעם רצון. נו איז דער ביאור שטייט אין כמה וכמה מקומות, און דאס איז דער דרוש פורים הידוע וואס חייב איניש לבסומי בפוריא עד דלידע ווי נהרא רמא לברוך מרדכי זאל דערהערן אז ס'פראנען א עצמות ומהות אין סוף ברוך הוא וואס דארטן איז יכולתי להאיר ויכולתי שלא להאיר, ס'איין יכולת עפעס נישט קיין צוויי יכולת, ער קען לייכטן, הארה, התפשטות, א חיות העולם, און ער קען ניט לייכטן, ואנכי הסתר אסתיר. דער אייבערשטער א קענער, שטייט דאך א משל, יא, איינער האט א כח המעצר, פאראן איינער וואס עס ברענגט זיך אין חסידות, איר לערנט דאך מסתם אביסל, איך מיין, עס ברענגט זיך אין חסידות, וואס הייסט א גוטער מלמד? איז איינער קען זאגן גוטע פלפולים, אבער ער צודרייט די קאפ דעם תלמידים, די תלמידים זענען נישט בירך, מען רעדט נישט אז ער ווייסט נישט וואס ער רעדט, דאס איז א באזונדער שמועס, עס קען אויך זיין, אבער דאס איז דאך גלאט א פאראדע, מען רעדט דאך נישט וועגן די. איך דערצייל זיי א מעשה, מיר האבן געהאט א ראש ישיבה, איך זאג שניאורסאן, און ער איז געוועזן זייער א שכל הישר. דער פון טשעבין? יא, דער טשעבינער, יא. געהאט זייער א שכל הישר. איז, איך זאג א מעשה בדרך אגב, יא, יעמענד דא מישט זיך אריין יעשעס אביסל, איך וויל אים מסביר זיין דא. און האט אונז דערציילט איינער א לובלינער תלמיד, אז דער לובלינער רב פלעגט זיך מיט אים מיישב זיין, געווען אז אפילו אין גשמיות. ער איז געווען א ראש ישיבה ביי אונז, נישט געהאט קיין שייכות צו הנהלה זאכן, אבער איך ווייס מען האט פלעג אים רופן אויף דער הנהלת אסיפות, ער האט געהאט אזא גלייכן קאפ, ער האט אויסגלייכן צווישן מחי מיט אברהם הירום פלעגן זיך ארום קריגן, איך ווייס צו נאך אזעלכע עניינים אין געלט זאכן, מען פלעג אים רופן אויף אסיפות, ער איז נישט געווען שייכות צו דעם, איך מיין ער פלעגט קומען דריי טעג א וואך אין ישיבה אין יענע צייט, אבער געהאט זייער אז ער האט געזאגט ניט, מיר האבן שוין געוואוסט אז ער האט געזאגט ניט איז ניט, א סברא. מ'האט זיך נישט געדינגען מיט אים, אלע האבן געוואוסט ער האט נישט געווען עפעס חשוב, ער האט געהאט א ביטול'דיגקייט זייער אין זיך, אבער אז ער זאגט אז ס'איז נישט קיין סברא, איך געדענק איך האב אים עפעס געפרעגט, דערציילט מיר די די הוה עובדא, איך וויל נאר ארויסברענגען דעם ענין, אינמיטן מישט זיך אריין יעשעס זיך מיך אריין אין מיינע מעשות, איך האב אים עפעס געפרעגט, איך האב עפעס נישט פארשטאנען, ענטפערט ער מיר גלייך, ישראל דו האסט עפעס וואס צו זאגן? אז נישט איז דאס קיין שאלה. איך בלייב שטיין, איך האב פשוט נישט פארשטאנען. ביטע שוין. איך קום רבי גארליצקי קוקט די ספרים, איך קום צו רבי גארליצקי צוריק, איך פלעג קומען ארץ ישראל פלעג איך פארן באזוכן, מען גייט פאר אים, איז געווען די איינציגע וואס מען האט געהאט, געווען מאנדל ביי מיר, דער מאנדל וואס א פעטער, ער איז געווען א אינגערמאן א למדן, געווען א משגיח. געווען א שוין א טעלזער, ער האט שוין געוואוסט אלע חכמות, אין קאמעניץ געלערנט א גערער. אבער דרך ארץ האט מען געהאט פאר ברוך שמעון. נו, ער זאגט מיר אז ניט, עס איז אזוי שווער. גארליצקי, אפשר ווייסט איר ווער שטעלט זיך אויף אזא שאלה? איך האב געוואלט וויסן. ווער ביי מיר צו. יע, ר' אלחנן וואסערמאן. איך געב שיעורים, איך געב א קוק, און עפעס דער תירוץ איז מיר עפעס נישט גלאטיג, גלאט ארויסגעקומען. איך קום צוריק, שוין כיסוי בידים, שוין א גאנצע מאכער, זאג איך אים, איר וועט קומען, איך האב געמאכט אזוי ניט וויסנדיג אביסל, דערמאנען, יע, איך האב ר' אלחנן וואסערמאן פרעגט עס, האב איך געמיינט אז דא וועט ער זיך אפשטעלן, זאגט ער, נו טא פרעגט ער, טא פרעגט ער, און ער זאגט, ער ווערט נישט נתפעל, יעס. דערנאך האב איך עפעס געפונען אין א ספר דווקא א גאנץ גוטן ביאור, אבער איז געווען, איך האב געוואוסט אז ער זאגט איז פארפאלן. עס איז געווען א שניאורסאן אזוי מיטן קנאק אזא אזא געווען איך מיין דרך אגב ס'איז געווען א למדן גדול ביותר מיר האבן קיינמאל קיין למדן נישט געזען, יאסקע ביי אונז איז געווען דער למדן יאסל גאלדבערג געזאגט עפעס א איד אביסל שס ממש. רואיג אזוי, בכל אופן, יא, זאג איך, יא, דער דרוש פורים, איך גיי צוריק צום ענין, רעד איך, איך האב געוואלט ארויספירן דאס, איז דארטן שטייט אז דאס איז דער ענין פון פורים, דער צמח צדק זאגט אז דאס איז, דאס איז דער פורימ'דיגער דרוש פון גאנץ תורה אור, איז דער חייב איניש לבסומי בפוריא. איז דארטן שטייט אז דאס איז דער לידע בין נהרא רמא, ער זאל נישט פילן דעם חילוק פון פון א פון א לא תעשה כיד על כוס יו"ד קי, דאס וואס ער ברענגט דארטן ארויס. געדענק דער רבי האט אמאל דאס מסתמא געווען, דער רבי האט אמאל נישט געגליכן אז איטשע מאסמאן האט אמאל געזאגט אז זכור דער אלטער דער פריערדיגער רבי אין אטוואצק האט גע'חזר'ט די מאמר פון זכור תרס"ה מיטן פריערדיגן רבינ'ס נוסח, האט איטשע א זאג געטאן, מיר קומט דאך אויס אז ידיעת רבינו אמאל קען זיין נאר א חסיד, א מתנגד האט נישט קיין ידיעת רבינו, ער ווייסט נישט פון זיין חיות. איז דער רבי האט דערציילט די מעשה אז דער מורי וחמי האט עס נישט אנגענומען, זייער נישט געגליכן דעם ווארט, אבער דער פאקט אזוי האט ער געזאגט, דער רבי האט עס דערמאנט ביי פארברענגען, איר געדענקט? ניין, איך האב געהערט. יא, איך געדענק דער רבי האט דערמאנט אז דער שווער האט עס נישט געגליכן. דאס איז געווען אזא אזא עפעס אז איטשע זאגט עפעס נישט קיין, דער רבי האט נישט געגליכן עפעס אזא לשון הרע אויף חסידים עפעס אזא וואס איז אמאל איז דער תירוץ. מ'זאגט אויף ר' אייזיק אמאל. הא? מ'זאגט אויף ר' אייזיק אמאל האט דער אלטער רבי געזאגט ידיעת רבינו ביים חזר'ן גרינוועג האט ער געזאגט דער רבי האט געזאגט ידיעת רבינו. אה, ר' אייזל האמלער? יא, דער רבי האט געזאגט אז ידיעת רבינו איך בין ידיעת רבינו. יא, ס'איז ידוע, דער רבי האט דערציילט די מעשה, דער רבי האט עפעס נישט גורס געוועזן אזוי, יא, ער ווי איטשע זאגט האט דאך געזאגט, איך מיין נישט זאג יא זאג נישט, האט דער רבי פארדראסן, איז דאס נישט סתם א זאגער, ער זאגט דאך עפעס אזוי, איך זאג נאכאמאל. איז אין באמת שטייט עס אין תניא, מעליות טוב מרע, מעליות טוב. יא. דאך אלץ רצון קדוש, שטייט דאך אזעלכע הייליגע ווערטער, דאך אלץ דעם אייבערשטנ'ס רצון. און וואס שטייט דארטן? יא. מ'דארף האבן א מצד ביטול צו אלוקות איז מאי נפקא מינה. דארף מקיים זיין דעם רצון ה. דא אין מאמר שטייט, לכאורה דאס איז מופק די בפשטות'דיגע דער חילוק. חייב איניש לבסומי בפוריא, מען רעדט דאך נישט וועגן וועגן אזעלכע חברה לייט ווי מיר זענען, איינער ווייסט ווי צו ווייסט ווייסט ווי צו טרינקען וויין, דאס זאג איך איך בין געזען ווי דער רבי טרינקט, דער רבי טרינקט, מען האט געזען וואס הייסט חייב איניש לבסומי בפוריא, יעדער האט גערעדט שיחות בהרחבה. יא, רבי יואל האט שוין אמאל דאכט זיך דערציילט בארוכה וועגן דעם. געזאגט דער רבי האט א גאלאן וויין, דו ווייסט וואס מיינט א גאלאן וויין? און מיט נאך מיט בראנפן, ס'איז געוועזן יעדער כוס אנגעגאסן וויין מיט בראנפן, ס'איז געשטאנען אין בוך נאך בראנפן, און דער רבי האט עס געטון. די חברה האבן נישט געוואלט געבן, נו? הא? די חברה האבן געוואלט אפהאלטן צו געבן, נו? יא, די זקני החסידים געוואלט אפהאלטן, אבער דער רבי האט, יא, תשי"ח איז געווען א. און דער רבי האט געזאגט חייב און מענטליק, און מענטליק איז געווען א חסיד, ווייסט דאך אז מענטליק האט נישט אפגעלאזט, דער רבי האט אים געזאגט חייב ביז מסירות נפש, ער האט אים געהייסן גיסן אויף נישט, עניוועי די מעשה איז, יא, וואס איז דער פשט, איך מיין ער רעדט אין פשטות, אין תניא רעדט ער מצד הביטול, מען רעדט וואס איז דער טייטש, געבן מיר זיך, געבן אינטערעסט. מען זעט אמאל חסידים האבן געהאט אן אנדער קוק, מען לערנט שער היחוד והאמונה, מען לערנט מען פארשטייט, נישט אזוי מ'רעדט דאך נישט רבי יואל'ס שער היחוד והאמונה, מען רעדט פשוט עברי מיט טייטש, עס שטייט און מען זאל אפטייטשן אויף אידיש אויף ענגליש ווארט ביים ווארט, און ס'ווערט מוסבר, ס'ווערט מוסבר. דארף דאך אויסקומען אז ס'קומט צו א ענין של תורה ומצוות, האט מען קיין עולם הזה ניט קיין באטרעף לגבי דעם אז זאל אים אפהאלטן פון א ענין פון תורה ומצוות. דאס זענען פסקי אינגעלייט אלץ ליידיגייערס, רעדט איך דאך בעלי בתים פארשטיין בעסער דעם ענין, יא איך מיין מ'רעדט דאך, ניין איך מיין ערנסט, וואס איז שייך זאגן, גוט אבער יעדער איינער האט דאך חיים הפרטיים מבית, מ'ווערט מבולבל אביסל, ווי דער רבי אין באתי לגני זאגט קביעות עתים לתורה זאל אים נישט, יא כ'רעד דאך אין די היינטיגע שיעורי תניא. ס'קומט צו א קביעות עתים לתורה, זאל אים גארנישט אנרירן, יא, זאל אים גארנישט אנרירן. נו, יעדער איינער ווייסט, עס מאכט זיך אמאל עניינים וואס לכאורה איז זייער שווער אויסצוקומען, פונקט, פונקט א קביעות עתים לתורה, די באלעבאסטע וויל וויל גיין אויף א מיטינג פון די ווייבער, נו, און דער מאן איז די כפרה, יענץ איז גוט, ס'איז גוט צו רעדן, אבער מ'רעדט דאך אין ענין, און דער רבי זאגט. דאס איז אין דאך אין תניא, ס'הייסט קביעות עתים לתורה, קביעות בנפש, יעדער ברענגט דאך עפעס אין דעם, ווער ווער דו ביסט דאך עפעס א בעל מעשה, ווער ווער וואס האט אים געפרעגט, דער אלטער רבי האט אים געזאגט, ער האט אים צוגעזאגט פארן צו דריי גדרים, איז איינער איז געוועזן ווי האט ער געהייסן, נאך די מעשה. צייטליך, צייטליך. צייטלין, יע, יע, יהושע, רבי יהושע. צייטליך. צייטליך, צייטליך צו דייטשלאנד, צייטליך, יע, האט אים צוגעזאגט ער וועט פארן, און פרעגט וואס איז אייך פאר, זאגט ער יע, ביי אונז איז קביעות בנפש, נו, א איד לערנט שער היחוד והאמונה, יא, אינגעלייט, טאמער לערנט מען נישט דארף מען לערנען, ס'איז ניט, ס'איז פארהאן פון אים א בריוו, ווי מען האט געזען, דער רבי זאגט אני מורה, אז מען פרעגט אים, אז הייסט ער ליינען פריערט אגרת התשובה און דערנאכדעם שער היחוד און דערנאכדעם ערשטן חלק פון תניא וואס איז געווען די אגרות דאס האט ער געשריבן יעצט שוין דער רבי האט אמאל עטליכע מאל כ'ווייס בחורים וואס דער רבי האט געזאגט אויף יחידות יא איז דאך דאס וואס שטייט כמו שיתבאר אין דעם חינוך קטן אין דעם שטייט דאך כמו שיתבאר און אלטער רבי האט דאך געוואלט פריערט ס'איז פארהאן א ווארט דארט שטייט אין ליקוטי דיבורים אז דער אלטער רבי האט טאקע געוואלט פריער דעם שער היחוד אבער דען להגביר העבודה על השכלה עפעס אזוי איז אויסגעקומען שער היחוד איז דאך עפעס א הרחבת הביאור אין דעם ענין איז איינער זאל. ס'איז פארהאן א שיחה פון די רבי אז די רבי האט געזאגט אז די מאמר יעקב התולתל יעקב איז נאר. אה יע ווען זי איז האט געדארפט זיין די אפשלוס פון דאס פון שער היחוד. דאס איז נאך א פרשה, יע יע איז נאך א ווארט, יע יע איז נאך א ווארט, יע נאך א ווארט, ניין אבער דאס האט אבער דער רבי האט געזאגט, דער רבי שרייבט אין א בריוו אז מען פרעגט אים הייסט ער לערנען אגרת התשובה, און מען זעט אין אגרת התשובה טאקע דער רבי עפעס דארט אריינגעלייגט סחורה כביכול אויף אונזער מבינות. פון די שיחה די אגרת התשובה, די ביאורים פון רבי'ן אויף אגרת התשובה איז דאך הפלא'דיג, ס'איז ניט עפעס אזוי פשוט, איך מיין דער רבי האט עפעס דארטן אריינגעלייגט מער סחורה דאכט זיך מיר ווי אין אנדערע ביאורים פון ביאורים אויף שער היחוד והאמונה, אבער דאס אויף אגרת התשובה איז דער רבי זייער שטארק. תשכ"ט ל. יע אבער דער רבי. איז אז מען לערנט, וואס הייסט איינער לערנט ערנסט, לייגט זיך אפ אז א ענין פון אלוקות איז א גשמיות'דיגער ענין, דארף נישט, מען לערנט אויב מען לערנט זעהן מיר אגעדורך, הערשקע מאכט א דזשאב, הערשקע דוברובסקי די פרצ'ס א ספר וועגן די פרץ, נו דארטן ברענגט ער ארויס זייער אינטערעסאנט, הערשקע ברענגט ארויס דעם ענין ווי ביי אמאליגע חסידים איז געווען נישט געווען עולם הזה קיין העלם והסתר, אזוי נו, צו מען ליינט עס קען מען מיינען אז מען רעדט וועגן די צדיקים הגדולים, און באשרייבט זייער אינטערעסאנט ווי אמאל איז געווען חיי החסידים, יא, גוט נו, מען קען נישט די די. כ'פלעג אמאל זאגן די חסידים, וואס האט מען געזאגט אמאל? ווי האט עס געקוקט אמאל? אקעי. אבער ליובאוויטש איז געווען א דור דעה, ס'איז נישט קיין פראגע. יא. און דערפאר זאג איך, דאס איז, מען לערנט, אז מען לערנט אליבא דאדעתא דנפשיה, אזוי ווי עס שטייט, די ווארט עס שטייט, אז מען מיינט טאקע דיר, נישט זיין א פראפעסאר אויף אחדות הוויה. אז מען מיינט טאקע זיך, אז מען מיינט טאקע זיך, איז דער ענין וואס ס'רעדט זיך אין לכאורה אין תניא, רעדט זיך א ענין א איד דערגרייכט צו א ביטול, ס'רעדט א ביטול, דא רעדט דער רבי רעדט דאך אין אתה תצוה, וואס איז געווען דארטן אין ביי המן, די מסירות נפש וואס איז דער קבלת עול וואס זיי האבן געהאט, איז דאס די מסירות נפש פון אוועקלייג, אז דארטן זאגט ער דאס דאס איז נאר בכח פון נשיא הדור, דאס איז שוין א צווייטער ענין, נישט קיין ביטול פון שער היחוד והאמונה, דאס איז פון די התגלות ווי אתה תצוה וואס וואס ברענגט ער מרדכי בדורו כמשה בדורו, און דער רבי ברענגט דאך ארויס מורי וחמי אז די מסירות נפש. געזען בפשט, מען קען דאס נישט פארשטיין, ביי אונז בונד שליחות, וואס דער רבי האט עס אזוי אריינגעקלאפט און ארויסגעטראגן אל הפועל ממש, ס'איז פארהאן יש ויש, אבער דארט איז געווען א ענין של שליחות, ס'איז געווען ממש. מסירת נפש בפועל, דאס איז דאך נישט געווען עפעס אזוי פשוט, כ'מיין דאס, נו אט דער ענין וואס מקבל געווען דער רבי איז מדגיש נישט נאר מסירת נפש על המחשבת חוץ, נאר מסירת נפש געווען אויף לימוד התורה וקיום המצוות, דער רבי מדגיש דארטן אין דעם מאמר אז דאס איז געווען א מסירת נפש מיוחדה, נו א איד האט גענומען אלוקות מסירת נפש'דיג, ס'איז גאר אן אנדער ענין, מיט אזא איבערגעגעבנקייט וואס איז מסירת נפש, איז נישטא קיין ארט, נישטא קיין ארט אויף אן אנדער זאך. דער ענין איז נישט וואס זיי געקראגן א ביטול, דאס איז אזוי די מסירת נפש האט דורך גענומען, און דער רבי זאגט דאס איז געווען מרדכי בדורו, מצד כח פון נשיא הדור, איז דאס איז האט אים ארויס געבראכט אזא תנועה אין נפש וואס איז געווען העכער העכער פאר דעת עד דלא ידע. ס'איז געווען א התגלות עס? אוודאי אזוי. מ'זאגט דאך פורים איז געווען א הסתר בעצם. איז געווען א הסתר אבער די התגלות פון מסירת נפש איז געווען דער רבי ברענגט ארויס מרדכי בדורו. מער ווי ביי משה רבינו, אזוי ברענגט ער דערפאר איז קיוו מה שקיוו. איך מיין די אלטע רבי טייטשט אז דארטן איז אשרי חילו און דא איז געוועזן די אלטע רבי טייטשט אז עס איז נישט געווען, עס איז געווען אפילו א מעלה, ווי די אלטע רבי טייטשט אין חייב איניש. גוט, דאס ברענגט ער ארויס, יא, אבער קוקט אויס אז דער רבי טייטשט דאך אויס אז דאס איז געוועזן מצד דעם מרדכי בדורו האט מגלה געווען דעם כח המסירות נפש פון, ס'איז דעם עצם, יא, דאס איז דאך אן אנדער גדר איז דאס. דאס וואס מען זאגט א איד דערהערט מצד הביטול, יא דאס איז א דרגה, נו קען דאך זיין אז ס'זאל א מצב א מצב וואס איז ניט הערט זיך נישט אן ניט, די מסירות נפש מיינט אז דאס האט אים דורכגענומען דורך און דורך, יא דער רבי זאגט דאך פוסק על עצמו. מצד הביטול איז מיט וואס ער זאגט אין מאמר מ'איז לא יכול זה. על דרך זה, דאס איז עפעס על דרך זה, אבער האסט גוט געזאגט. על דרך ווי דער רבי זאגט, איינער איז רואה אלוקות, יא ווי די עצם הנשמה איז רואה, איז דערהערט עס אין די גילויים, אין גילוי אין הארת הנפש שבגוף, מתלבשת בגוף, יא, איז דאך דאס א סיבה כביכול, א סיבה ער דערהערט אלוקות, דאס איז א סיבה, גוט, איז קען זיין השתנות אין דעם. דאס קען שוין זיין השתנות. אוודאי מען דארף האבן מסירות נפש קען נישט זיין קיין השתנות. ער האט איר אוועק געגעבן דעם גאנצן נפש, נישט שייך זאגן קיין השתנות. א איד גייט אויף מסירות נפש, און דאס איז דער מרדכי בדורו זאגט ער, דער נשיא הדור ואתה תצוה, דער נשיא הדור האט מעורר געוועזן. נו, מען זאל היינט זאגן כביכול אינגעלייט, דער רבי האט מעורר געווען דעם ענין השליחות, און זעיר אנפין איז אין שליחות אויך א ענין פון מסירות נפש, מיר דערציילט דאך איך האב תלמידים אינגעלייט פארן אוועק ביז ער זעט עפעס א נפש וואס קומט שבת און א שומר שבת ער ווערט א שומר שבת קען דאך די קישקעס איבערדרייען זיך, נישט אזוי פשוט. ווען ער ווערט שומר שבת שרעקט זיך אפ. גוט, נע אבער מען רעדט נישט, יא ער רעדט דאך נישט, עס איז נאך א פרשה באזונדער שמות, יא עס איז נאך א, יא ער האט געמאכט, געמאכט. און צום סוף, יא, אבער דאס איז נאך א. מ'קען נישט בלייבן דארט. ווי קען א שומר שבת בלייבן אין יענע שטאט? יא, פארט ער אוועק און לאזט אים אליין, יא, דאס איז דאך, יא דאס איז א מעין מסירת נפש, יא, מען רעדט דאך דארט האט ממש דער רבי געשיקט, דער רבי אליין געגאנגען אין פייער, געשיקט מלמדים, שוחטים, און געוואוסט אז ס'איז יא, מ'ווייסט אליין מ'דארף נישט האבן קיין גרויסע גדולות, געדענק מיר זענען געווען אינגלעך, ס'איז שווער צו פארשטיין, איז געוועזן, דער זיידע איז אוועק געגאנגען, דער פעטער האט א יארצייט, געמאכט א מנין. נו, מ'האט געכאפט מענטשן אין די גאסן, מ'האט אפילו געקענט כאפן איינעם, נישט געהאט קיין פאפירן, גיי אויף מיליטער און פיניש אינמיטן גאס, בני בית האבן אפילו נישט געוואוסט וואו ער איז נעלם געווארן. עניוועי, יונגלעך זענען שוין געווען עפעס אזוי טרענירט ווייזט אויס אויף דעם מנין, אז איז געקומען איך דענק, געווען א מנין, ווי איינער זאגט וואס איז זיין מיט איינעם זאל זיין מיט אלעמען, קומט אריין פאליסמאן פרעגט עמיצער איז דא אפסטערס? יונגלעך האבן עפעס אזוי געהאט אזא שוין אויך אזוי אין די ביינער איז געלעגן, פרעגט מען איז דארטן קיינער נישטא? געווען דארטן א געפאקטער מנין, דו ווילסט אראפ גיין גיי גיב א קוק, איך מיין מ'האט זיך דארטן ארום געשפילט איך ווייס וואס מ'איז ארום געלאפן אין די וועלט אריין, האט ער זיך אויסגעדרייט און אוועק געגאנגען, איך זאג עס איז דאך געוועזן עניינים וואס דאס איז וואס דאס איז דער ענין מסתמא. אז א איד דערהערט און לערנט שער היחוד והאמונה, דען ברענגט עס ארויס פורים גיט עס אונז א כח אויכעט. באמת איז מען לערנט דאס איז דאך מעלה קען מען דערהערן מצד הביטול מצדן רצון העליון מעלה סור מרע מעלה עשה טוב, אבער פורים איז געווען מיט מסירות נפש דאס הייסט האט דורך גענומען נישט פון פון וואס דער מח האט עס אריין געהאקט אין קאפ אז די הארץ האט נישט מבלבל געוועזן, דאס איז דורך און דורך געגאנגען, ס'איז נישט געבליבן קיין ארט אויף אן אנדער זאך, יחודא ואחדותא יתברך, חייב איניש לבסומי בפוריא, דאס איז גוט נו, מיר פארשטייען דאס נישט, אבער אזוי שטייט דאך בימים האלו נזכרים ונעשים, דער רבי האט געזאגט שטייט אין כתבי אריזל אויף פורים ביחוד. אין אלע אין אלע ימים טובים, חג המצות, חג חג זמן חירותנו, זמן מתן תורתנו, זמן שמחתנו, אבער פורים איז דאך דארטן שטייט נזכרים ונעשים, נישט קיין זכירה לעשיה, ס'הייסט אז נזכרים הם נעשים, דער אריזל'ס טייטש, כשהם נזכרים הם נעשים, ס'הייסט מ'ליינט די מגילה, נו, מ'זאגט ווען גדולי החסידים געליינט א מגילה. פון ר' אברהם קלעצקי האט וועמען די מייסטער געזאגט פע קליפה למי יחפץ המלך לעשות צקור יעשה ממני דאס דאכט זיך אויף ר' אברהם קלעצקי. אבער גוט א ניין ווער האט געזאגט דעם ווארט? דאס איז א חסיד. די בעל קורא ר' זלמן זעסבער צו ר' אברהם קלעצקי? ניין ניין געווען א בעל קורא א ארעמאן האט די מיטעלע רבי געזאגט צו אים קום ליין די מגילה ביי מיר און אלע גבירים געבן דיר און אינמיטן האט ער געזאגט פע קליפה און מען האט געהאט איז דער בעל קורא אליין? די בעל קורא, די בעל קורא. אוי איך הער עס משמע, וואו שטייט די מעשה? אזוי אזוי זאגט שלמה גאלדווין. ס'איז געדרוקט. יא, איך הער דאס, איך הער דאס משמע, וואו? עפעס א ארעמאן האט מיט. ווער האט געדרוקט? אין כפר חבד, כ'ווייס. איז עס גאר? נע, איך מיין, יא ווייל עס שטייט. שלמה גאלדווין זאגט אז ער פלעגט הערן אין רוסלאנד. ניין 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 איז פון עמלק. דא דאכט זיך מיר דאס איז פרשת זכור. דא דאכט זיך מיר די נאמען פון די בעל קורא איז ראובן. קליפה. דאס איז ראובן. געווען א ארעמאן וואס די מיטעלע רבי האט געוואלט מאכן א גביר. און די חסידים האבן געהאט מורא פון קליפה, די מיטעלע רבי האט נישט געהאט ליב חיצוניות. און פון דעסטוועגן די פריערדיגע רבי געלייגט א שיינע מטבע און אלע די גבירים האבן געלייגט א שיינע מטבע און האט געזאגט אינמיטן למי יחפץ המלך האט ער געזאגט פע קליפה. יא. אוי גוט נו, איך הער דאס, וואו איז דאס געדרוקט? ס'געדרוקט אין זכרונות. שלמה גאלדווין געזאגט אז ס'איז ראובן, אזוי האט ער געהערט. ווער? ראובן, ראובן די בעל קורא. שלמה? גאלפרין. אזוי? אזוי אזוי זאגט ער, אזוי פלעגט מען זאגן אין רוסלאנד. כ'האב געהערט אמאל רב זלמן זעזמער צו ר' אברהם קלעצקער. ניין ניין ניין. יא איך ווייס דאס איז פרשת זכור איז רב זלמן זעזמער יא פרשת זכור איז איך ווייס מעשה פון רבי'ן אין ליקוטי בורים שטייט עס נישט דארט שטייט גאר אז ער האט געהאט א רש האט געהאט עפעס א רבי'ן וואס האט אים געזאגט אנצו. יא יא. דאס שטייט אין די רשימות. נישט געווען קיין הפסק? אין די רשימות פון די ביי די תניא, די תניא. יע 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 דארט שטייט יע יע יע. נישט קיין הפסק אינמיטן דאס? אבער דער ענין אז דאס קומט פון תורה בעל קורא, חרז ומשנה, וואס זאל נישט זיין יעצט איז אז עס קומט פורים, נו, דער אייבערשטער זאל העלפן אז נזכרים ונעשים, מען ליינט די מגילה און מען איז מקיים די סעודה, מסתמא מקיים די מצוה, שיקט שלח מנות, און און גיט מתנות לאביונים, אקעי גוט נו, מ'נעמט נישט ארויס די גאנצע קעשענע מסתמא, אביסל לאזן פאר זיך נאך אויכעט, אבער גוט, דער ענין איז אז מען קריגט אביסל כח אז מ'איז נישט נתפעל ווערן אזוי פאר עולם הזה, איך זאג מיר, מען דרש'נט נישט, מען רעדט דעם ענין דא, אז א איד זאל ניט עפעס אזוי נתפעל ווערן עולם הזה, זאל ביי אים נישט אזוי תופס מקום זיין. ביטע, נו, ס'איז אזוי, דער רבי שרייבט אזוי אין אגרת אגרת התשובה שער היחוד און דערנאך ס'איז אז מ'לערנט דורך אחדות הוויה. ס'איז דאך כ'האב שוין מסתמא אפאר מאל דערציילט, אין ניו יארק איז געווען זלמן שניאורסאן, איך ווייס נישט צו אלע, דו ווייסט מסתמא. יא, ווי הייסט ער? עפעס נישט אזוי געזונט. שאמבערג. שאמבערג. זלמן שניאורסאן, די בוטמאן'ס שוואגער, זלמן בוטמאן'ס, די וואס קענען. ער האט געלערנט, די רבנים האבן געהאט שיעורים, געווען דארט געווען דוד, איך ווייס נישט צו איר ווייסט, געווען די ספרדישע רב, געווען רבי מאיר אריק'ס די פאטער, א למדן, א גרויסער למדן, געהייסן דער פון די ספרדישע שולען דערנאך, ער איז געווען אין נועם, געווען געדענקט בני תורה, און זיי האבן געהאט א שיעור, כ'בין ערשט אנגעקומען געווען א בחור אין פאר די ישיבה ביזנעס, פלעג איך זיך רוקן דארטן אלץ צווישן די אלע חברה אז מען זאל מיר קענען, געדארפט פאר די ביזנעס, יעס, די ישיבה אין שטאט, קיין חבר פלעג איך רוקן זיך דא דארט עפעס אריינהאקן א טשוואק אז עס אלטע אידן האב איך געזאגט מיין א חכמה, הא, זענען זיי געווען אין התפעלות, אבער גוט. זלמן האט געזאגט א שטיקל גמרא און זיי געווען למ ד עפעס מסביר געוועזן אזוי שיין, כ'בין געזיצן מיט א בירל עפעס כאטש אין חריפות און אין בקיאות זענען זיי געווען גרעסער פאר רבי גרישל אדער דוד דוד האט געהייסן פון די ספרדישע שול שפעטער איז ער געווען דא אין בארא פארק. זינגער? דוד זינגער יא. געווען א למדן אבער זלמן האט געלערנט א שטיקל גמרא איז געוועזן און ער פלעג האבן בעלי בתים און ער פלעג זיי פון זיי האבן אביסל פרנסה. יא פלעג זאגן א שיעור גמרא און תניא אזוי אביסל האט ער געלייגט אויפן טיש עפעס א מזונות צו פירות אזוי ווי בעלי בתים קומען דאך איז לערנט ער שער היחוד והאמונה און ער טייטשט אזוי מיט קנאק אן אן ביאורים אבער אזוי ער האט געהאט א כח פון טייטשן אזוי קלאר און דיין אין הלכה איז געווען זייער שטארק ווייל ער האט מחבב זיין דער רבי פלעגט זיך שרייבן כאטש געווען פלעגט שרייבן זאגט ער וואס זאל איך וואס זאל איך טון איך דארף אנקומען צו אים איך ווייס נישט א גמרא צו עפעס א שאלה ותשובה איך וויל וויסן וואס דאס איז פרעג איך אים ער פלעגט מיר זאגן אז איך האב איך האב אים בא'גנב'עט די ספרים איך האב געדארפט האבן ספרים איך האב נישט געהאט קיין ספר אין יענע צייט ער האט געהאט א לייברערי פיניקס און אפערע בין איך נאך א דברי חמד ביי מיר געבליבן איך האב נאך גע'גנב'עט ביי אים גענומען איך האב פשוט געדארפט האבן אפאר ספרים פלעג איך זיך רוקן ארום אים. נעמט ער זי לערנט ער כי אין אפס בלעדי באמת, זי טייטשט עס אים, זיצט א איד שטילערהייט, זאגט זי א שיינע פאנטאזיע, און ער האט געמיינט פאר זיך, ער האט געמיינט אז ער זאגט אויפן אלטן רבי'ן עפעס א דאס יענץ, נעמט ער א טעלער און גיט אים אין קאפ. ווער ווער? זלמן. אדער ניין, דער איז געווען א איד, נעמט דער זלמן שניאורסאן נעמט דעם טעלער און דערלאנגט אים אין קאפ, ער האט געמיינט אז ער זאגט. ער האט געזאגט ווי מיר זאגן, ער האט עס אזוי גוט דערהערט, האט ער געזאגט, אוך, דאס איז אדרבה, ער האט עס אזוי שיין אויסגעטייטשט, אז ווען מ'איז אויסגעקומען א שיינע פאנטאזיע. יא, מ'זאל דאס נישט ליינען עפעס אזוי ווי דמיונות שווא, ווי דעם אלטן רבינ'ס לשון, עפעס אז ס'איז א דמיון בעלמא, נו, יא, דארף דעם נזכרים ונעשים, אז ס'זאל כשהם נזכרים הם נעשים, און מ'דערמאנט כדבעי. יא, יעדער איינער בענינו, איך מיין ס'איז דאך אזוי יא, יונגעלייט, איך מיין אפילו ישיבה בחורים באט יונגעלייט האבן דאך נעבעך קושיא אין היינטיגע צייטן, ס'איז פארהאן שוועריקייטן בגשמיות ברוחניות נאך כמה וכמה פרטים יש, דער איד זאל זיך לערנען און ס'זאל אים קענען ארויסמאנען עפעס א פועל ממש. מ'קען נישט זאגן זיי ווילד, ס'איז נישט היינט די צייט. איך געדענק אין רוסלאנד, אידן זענען געגאנגען אויף מסירות נפש, די משפחה האט נישט געקענט גיין אויף מסירות נפש, איז געוועזן עפעס א שטיקל, דער רבי האט עס נישט גורס געווען, איז געווען א שטיקל א ווייטקייט, במילא אידן זענען געווען חסידים, און די בני בית האבן דאס נישט געקענט. ס'איז געווען אזא מעמד ומצב אז זיי נישט געקענט דאס דורכפירן בפועל. יא, איך געדענק, איך געדענק נאך, אבער שניאור איז געווען דער רב, ווייס איך, ס'איז געווען א פרשה, איך זאג נאר, איך דערצייל א מעשה, שווער, אינגעלייט קענען דאס הערן. זאגט אים מיין מאן, האט ער געזאגט, דו וועסט מיך נישט פאלגן, וועל איך דיר ארויסטרייבן פון דארף. מעג דאס זיין דיין מאן דער גרעסטער חסיד. האט ער געזאגט, וועסט מיך נישט פאלגן ווארף איך דיר ארויס, איך בין א מרא דאתרא, דער רבינ'ס רב, ער האט געהאט א כח, ס'איז נישט געווען פשוט, ער האט איינגעבראכן אז מ'זאל נישט רעדן אינמיטן דאווענען, און וכו' וכו', האט ער געקלאפט אין טיש אזוי ווי ער איז ארומגעגאנגען אזוי ווי ממש ווי א שמש. און ער האט דורכגעפירט זיינס. איך געדענק הרב הערצאג האט אונז געזאגט אום אנפאנג, זאגט א רבי נישט אזא למדן אבער א רב איז ער א גוטער. אויף שניאור'ן. יש זיך געמאטערט אין א פשט אין גמרא געווען יונגעלייט וואס פלעגן א שיעור משה זלמן מאטל לעבן אים דערגאנגען אין יענעם זייער שווער קוים ארויסגעקראכן האט ער געזאגט אבער א רעבל איז ער א גוטער א הלכה ווייס ער זייער גוט ווען קומען דא אין סעווען סעווענטי האב איך אים געוואלט ווייזן לומדות ער האט געוואוסט שחרית אז אויסווייניג געקריגט זיך מיט אים ממש ער איז געווען א מתמיד גדול. מען דערציילט אז אין יארן, אין די יונגערע יארן האט ער דורכגעלערנט פיר מאל יורה דעה יעדער יאר. געוועזען. האט ער געוואוסט אויף אויסווייניג די ערשטע אותיות. פלעגט לערנען שולחן ערוך פון אלטן רבינ'ס. פלעגט ער זאגן הייסן זאגן א אינגערמאן, און ער האט שוין נישט געהאט קיין כח. יא גוט, איך ברענג ארויס איינס און דאס און די אנדערע. נו, ביי אונז קוקט עס אויס דמיונות שווא. מיר לערנען אזעלכע זאכן, מען דארף דאס וויסן ווי ארויסצוקומען, מען קען נישט זאגן אקעי נו, ניטא קיין וועלט, וועט ער נישט נעמען קיין קער אויף די בני בית, ס'ארבעט נישט אזוי, דאס איז אביסל א שוועריקייט, אין יענע צייטן איז געווען אזוי, אינגעלייט זענען געגאנגען, א מלמד איז געגאנגען אויף מסירות נפש, נו וואס וואס נעבעך די ווייב איז שולדיג, כ'מיין האט עס געמאכט אביסל א מרחק צו די הנהגת הבית מיט דעם מיט דעם, אבער היינט ברוך השם דער אייבערשטער זאל העלפן אויף ווייטער, ס'איז נאך נישט אויף אזוי ווייט, מען דארף נאר יא, איך וועל דיר געבן א משל, מען דארף דאס קענען מסביר זיין באלעבאסטע, מען דארף דאס קענען, א אינגערמאן האט א קביעות עתים לתורה, און די ווייבער האבן א א ווי הייסט עס דארטן א כינוס, א אוקשען, א אוקשען, ווי זאגסטו, א אוקשען, יא, א אוקשען, צו נעמען, יא, נו, גוט נו, נו, וואס זאל מען טון? נו, אז ער זאל געבן צו פארשטיין אז דאס איז נוגע אז ער זאל האבן א קביעות עתים לתורה, רעדט זיך דארטן א כינוס, עמיצער דרש'נט דרשות, נו, א פרוי זאל זיך עס אפלעגן דאן, מען קען נישט זיין פראווען קיין מסירות נפש, חס ושלום, ס'איז נישט אזוי פשוט היינטיגע צייטן, אינגעלייט ווייסן וואס טוט זיך, ס'איז היינט נישט די, מען ווייס, ס'איז נעבעך נישט אזוי פשוט די זאכן היינט, אין ישיבה, מען ווייס, אין המקום להאריך, אלע ווייסן וואס טוט זיך. מען דארף עס אבער זען לפועל נזכרים ונעשים, יא, מען דארף דאס ארויסברענגען אז אזוי די באלעבאסטע זאל פארשטיין וואס הייסט א קביעות עתים לתורה ביי אינגערמאן אז דאס איז נוגע, יעס, מען קען נישט היינט זיין ווירדליך מער נישט קען חס ושלום אינגאנצן פארלארן גיין די אלע עניינים, היינט אזא וועלט, אין כאן המקום להאריך אלע אלע ווייסן און אלע פארשטייען, אבער זאל דאס נישט זיין מאטערט זיך, ס'איז שינה המקום שינה הזמן, ס'איז כמה וכמה עניינים וואס נישט דא איז דער פלאץ, אפשר אין כולל ווייס איך נישט, נישט דא, נישט דא, נישט דא אברכים שטיבל, ס'קען זיין יא, מ'קען נישט וויסן. עניוועי, לחיים לחיים, מ'דארף דאך רעדן דעם צד הטוב. יעצט, אין נזכרים ונעשים. א אינגערמאן זאל דאס פארשטייען, זאל זיך ביי אים אפלעגן. דער רבי איז מסביר טאקע אין דעם ואתה תצוה דעם מקובל היהודים, ווי מען לערנט דאס, ווי דער רבי ברענגט עס ארויס, דאס איז געווען די התחלה און יעצט איז די גמר הקבלה, זאל זיך גוט אפלעגן דער ענין, ער זאל דאס פארשטייען, און קענען מסביר זיין די בני בית דעם ענין, און יענע די יונגערע עלטערע מיט קינדער, ס'היינט שווערע צייטן, איך מיין מ'ווייסט, אלע ווייסן וואס קומט פאר, ס'איז נישט קיין ליובאוויטש דא, מ'איז אין ניו יארק, ווי מ'זאגט ווי דער בארדיטשובער האט געזאגט אז דער גיהנום וואלט געשטאנען פאר די אויגן, און דער ראשית חכמה וואלט געווען, יא, די עולם הזה וואלט געשטאנען ראשית חכמה וואלט מען געקענט דורך קומען, אבער די מעשה איז דער אייבערשטער זאל העלפן אקעי זאל זיין אין א גוטן אופן נזכרים ונעשים, איז דאס איז דער חידוש אז ס'זאל זיין אין עולם הזה און מען זאל קענען דורך טראגן די עניינים אז ס'זאל זיין דער חייב איניש לבסומי עד דלא ידע. בפשטות איז ווי רש"י זאגט ישתה יין, יין, אז זאל זיין בשמחה און מען זאל קענען דאס דורכפירן אין א אופן אז זאל זיך אפלייגן א ווארט ווי עס איז דברי תורה, א איד לערנט מיוחד מיט דעם אייבערשטן, לערנט א הלכה וכו' וכו', יא. און לחיים דרש'נט דאך ליל דרשה כחסידים, מען רעדט אזוי אזוי דאך דער פשוט'ער די וועג איז אים, האב איך געזאגט ביי חסידים, מען רעדט מען רעדט הויעך אז יענער זאל אויך הערן. גוט דאס איז דאך גערעדט, יא. און ער זאגט, איך זאג דיר, עפעס וואלט געפאסט אזוי ווי געקומען דא עפעס א צדיק בא לעיר, איך מיין יעדער מאכט עס אזוי, אזוי קוקט עס אויס, ביסט מגשם אביסל דעם ענין. האסט זיך ארויסגעדרייט ווי יא. יא יא יא, אבער גוט, עפעס מ מ מ פון דעם גופא בין איך געקומען. כאטש איינער יודע, עפעס יודע, עפעס האב איך מרגיש געווען. גוט מיר מאכן דאס. ס'איז נישט דאס דער ענין יעצט. דער אייבערשטער זאל העלפן יא. מען דארף האבן סייעתא דשמיא, קינדער, אינגעלייט, מען זאל די משפחות, ס'איז היינט א וועלט וואס איז זייער א, וואס איז וויפיל מען זאל זיך נישט מעלים עין זיין, אבער מען דארף האבן א סייעתא דשמיא, מען קען נישט זיין מופשט אליין דא אין דעם אברכים שטיבל ווי מען זאל דאס אנרופן, און די בני בית, כ'מיין, לאזן אויף הפקר, אבער דאס קען מען דאך נישט טון. דאס דארף זיין נזכרים ונעשים. און דער רבי ברענגט עס ארויס, די ואתה תצוה את בני ישראל, נו, דא קומט שוין אריין די פרשה, דארף מען זיין צוגעבונדן צום רעבן, טאקע יא. שוין דערציילט אמאל א מעשה, ס'איז שווער נשתנו העיתים, בגשמיות ווען מיר זענען געווען אין ישיבה, וויפיל בחורים זענען געווען אין ישיבה? און וויפיל אינגעלייט זענען געווען אין ישיבה? מיר זענען געווען די ערשטע ישיבה וואס מיר האבן געעפנט אין חוץ חוץ לעיר. נו. פארשט אזוי געווען נאר געווען א בחור געווען א חתן פלעג ער קומען אין נאך פון די ערשטע. מאיזה טעם שיהיה דער רבי האט זייער מייקר געווען דעם ענין. ס'איז געווען פריער איז געווען עפעס האבן געהאט פארשידענע עניינים וואס איז אויסגעקומען פון דעם. מ'פלעג אריינגיין פון חוץ דעם יום הולדת, אמאליגע צייטן געוועזן דאס איז. מוז מען אריין פאר א מינוט וואלט מען געקומען עפעס א חבר הכנסת דא צו א איטשע מאיר לעווין. איר ווייסט ווער איטשע מאיר לעווין איז געווען? דער חבר הכנסת געווען דעם גערער רבינ'ס א איידעם. איז מען זאגט ער פלעגט קומען צום רעבן. ער האט גערעדט אין מועצת גדולי התורה. דער רבי פלעגט דאך זאגן זאכן און זיי זיי איז דאס נישט עפעס געווען נוח. האט איינער פרעגט אים, איז פארוואס איז נישט דער רבי אין מועצת גדולי התורה? אדרבה, זאל זאגן. פארשטייט גארנישט זאגט ער, אז דער ליובאוויטשער רבי זאגט איז אזוי, ער האט זיך נישט מיט אייך וואס צו מייעץ זיין, פרעגן איר זענט מסכים? זיך מייעץ זיין מיט אייך? ער זאגט דארף אזוי זיין, און דעטס איט. האט ער זיי געגעבן צו פארשטיין, זאגט איז איך געדענק ער איז געקומען צום רבין, פרעגט ער, האט אים עמיצער דא געפרעגט, איך בין א היימישער איד, וואס קומט איר דא? און ער איז געווען נישט קיין בטלן, ער איז געווען א ערליכער איד, בעדינער רב'ס א פאטער איז געווען דער בעדינער רב, געווען דעם רבינ'ס א איידעם, שפת אמת'ס א איידעם, איך מיין געווען, ער איז געווען א איד א פיקח, זאגט ער, איך ווייס נישט פארוואס ער זיצט דא, זאגט ער, ער ווייסט בעסער ווי אלע וואס טוט זיך. רעדט ער זיך מיט אים אדורך, ער ווייסט נישט זאגט ער, אבער ער קומט דא ווייסט ער מער וויפיל די אלע וואס זיצן דארטן אין כנסת וואס טוט זיך, ממילא קומט ער זיך מיט אים דורך רעדן. האט ער געענטפערט וואס זאגט ער מועצת גדולי התורה, דער ליובאוויטשער רבי צו פרעגן עצות, זיך מייעץ זיין, אז דער ליובאוויטשער רבי זאגט איז אזוי, פיניש, ניטא וועגן וואס צו אנוואנען זאגט ער, כן יא, דאס איז בפשטות. איך געדענק אים נאך, איך געדענק ווי ער פלעגט קומען צום רבי'ן, אידן האבן פארשטאנען א עסק. האט איר געוואלט זאגן וועגן נוהג, האט איר געוואלט זאגן עפעס? וואס האב איך געוואלט זאגן? דורכרעדן. אה, איך זאג איהם, אמאל אריין, איך מיין דער רבי. איך פלעג מיר אריינגיין צום רעבן אויף א מינוט, יא, א יום הולדת דארט מען ברויך מען געגאנגען ווייטער, געווען דער סדר אז מען פלעג אריינלאזן, יא פארשטייט זיך אז אונז מען אריינגעלאזט דריי פיר אזייגער בערך חדר כל חדר כל געווען דער גבאי, ס'איז נישט געווען די די פלאפערס גבאי אבער ער איז געווען דער גבאי, מען אריינגעגאנגען, גארניט און איך האלט שוין ביים גיין. מיטאמאל דער רבי שטעלט זיך און עפנט די שיפלאד, נעמט מיר ארויס א צעטל וואס איך האב געשריבן מיין רעפארט דארטן, און הייבט אן רעדן וועגן א בחור. איז געווען די משגיח. ווער? איז געווען די משגיח דארט, די משפיע. ביי משגיח יא. יא, ער הייסט נישט נישט וועגן זיך. נא נא. איז אריינגעגאנגען פאר דיין יום הולדת. און דער רבי האט ארויסגענומען א צעטל און אנגעהויבן רעדן וועגן א בחור, איך האב עפעס געשריבן א רעפארט. יא, איך האב נישט סתם געשריבן אזוי, איך האב געשריבן. דער רבי רעדט. כאפט די קאפ, רוקט די טיר, וואס איז געשען? איך האב זיך עפעס אוועקגעשטעלט פארברענגען מיטן רעבן דא אינמיטן נאכט, איך מיין וואס בין איך דא א חבר הכנסת? וואס בין איך דא? עפענט די טיר, און איך האב זיך געפילט אנקאמפארטעבל, איך מיין שטיין ביים רעבן אזוי, עס איז שוין געווען פיר אזייגער פארטאגס. האב איך עפעס דער רבי האט ווייזט אויס מרגיש געווען אז איך בין שוין חדקוב עפענט די טיר יעדער וויילע און איך שטיי שוין אזוי האלב צו מאכט מיר דער רבי ווי איינער זאגט איך רעד דאך צו דיר עפעס וואס גייט דיר אן וואס דארטן עפענט מען טירן און דער רבי האט מיר געפרעגט שאלות און איך האב געמוזט ענטפערן און דער רבי האט אזוי בפרטי פרטיות גערעדט וועגן א בחור זאלן דא א איד זאל מאריך ימים זיין שוין אייניקלעך אבער דער רבי האט זיך אזוי די פשטות העניינים איז, די פשטות האבן געווען פשוט א קלענערער עולם, למשל געווען צו א מנחה, דער רבי פלעג אריינגיין, און דער רבי פלעג ארום קוקן אזוי דריי מאל ארום און ארום, האט מען פשטות צו עלינו, פלעגט דער רבי אזוי קוקן אויף יעדער איינער, ס'איז נישט געווען קיין גרויסער עולם, אבער אין יענעם איז אויסגעקומען ווען אלע פלעגן אריינגיין, איז געווען אמאל א מעשה ידוע. איך ווייס נישט צו איר האט געהערט, ס'איז שוין א שטיקל לשון הרע, אז דער רבי האט זיך נאכגעפרעגט וועגן א בחור, פלעגן אריינגיין צוויי מאל א חודש די הנהלה המקומית, כ'האב געהאט צו טון מיט זיי, האב איך דאך געהאט, עפעס געווען אונטער שמש, האט ער דער רבי עפעס א פרעג געטון וועגן א בחור און זיי האבן געענטפערט, און דער רבי האט ארויסגענומען פון שיפלאד און געזאגט, דער בחור שרייבט דאך אנדערש. האט דער רבי מפסיק געווען ס'איז א מעשה שהיה, זאגט דער רבי ארויסנעמען א צעטל, ער זאגט דאך אנדערש, פאר די גאנצע עסק איז בטל געווארן. איך ווייס, איך זאג, געווען יעמאלט בתוך הענינים, ווייס איך, איך האב געהאט צו טון מיט די הנהלה פארשידענע. ווייסט וועלכע וואך אויכעט? יא! און די מעשה איז דארט, עפעס דער רבי עפעס געווען אין אביסל. ווי איינער זאגט, ס'דרייט מיר דער קאפ, איך מיין מ'רעדט סתם אין די וועלט אריין, אבער גוט, איך זאג עס איז געווען די פשטות הענין איז געוועזן ווייל עס איז געווען א קלענערער עולם, איך מיין אין גשמיות איז געווען זייער א וויפיל בחורים געווען, 70 געווען, אין אונזער צייט איז שוין געווען מסתם אפשר א פופציג בחורים, איך וואלט זאגן דאס איז שוין געוועזן אסאך. יא. אבער לפועל איז אויסגעקומען אזוי אז דאס האט גורם געווען אסאך, עס האט עפעס נישט געשטימט די ענינים. כ'וויל ארויסברענגען דאס אז לפועל ווי דער רבי שרייבט אין די ואתה תצוה, איך וויל ארויסברענגען צום ענין האט דאך עס נישט, אז דער רבי איז מקשר נשמות מיט אור אין סוף, אחד באחד, דאס איז מחזק, א בחור אינגערמאן דארף אריינטראכטן דער ענין אליין איז שווער, אליין איז שווער, אליין לערנען חסידות און זיין מקושר צו אלוקות, מען זאגט א ווארט פון גרענעמער, גרענעם פלעגט זאגן, א מענטש וועט נעמען אלע ביכלעך, ער איז געווען בקי אין אלע כתבים אזוי זאגט מען, ער איז געווען א שומר, ער האט געהאט א פרנסה וואס ער איז געווען א שומר אין א סטארעדזש ביינאכט אמאליגע צייט האט ער געלערנט כתבים פאר די לבנה, ער האט געפטר'ט די עדה פאר דעם, ער איז געווען קלאר אין אלע אין אלע געדרוקטע תורת חיים די אלע געדרוקטע חסידות. האט ער געזאגט א איד וועט נעמען אלע ספרים מיט גאנץ קהת און אוועקפארן אין איי הים. געליינט חסידות זאגט אבער קיין חסיד וועט ער נישט זיין, א חסיד דארף פארן צום רעבן און מקושר צום רעבן און עס מסביר זיין אויף דעם וועג אזוי איז עס, דערפאר דאס איז דער ואתה תצוה, דער אינגערמאן דארף דאס פילן אז דאס איז די צוגעבונדנקייט צום רעבן באיזה אופן שהוא, יעדער איינער האט זיך האט דאך נישט קיין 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 פאספארט. יא ס'פאראן יום, איך געדענק פון די רבי, מסתמא האט מען שוין געהערט די מעשות, אז דער רבי האט עפעס א יונגל געווען די רבי איז אראפגעגאנגען פון בימה און דאס געזען, איך מיין די צמח מעשה וואס איך האב געהערט, געזען, און גענומען א פיקטשער, האט זיך די רבי אפגעשטעלט און פרעגט וואס שטייט אין היינטיגן היום יום? דער יונגל האט זיך דערשראקן, זאגט וואס נעמסטו פון מיר פיקטשער, דו ווייסט נישט וואס שטייט אין היום יום? זיך אפגעשטעלט. יא, איז געווען פאר ברבים לעיני כל ישראל. אה? חיפשת אמאל. איך ווייס נישט אבער דער האט געפרעגט און איך ווייס אז אמאל ביים טיש מוצאי יום כיפור האט דער רבי א פרעג געטאן וואס שטייט אין היום יום אזוי ס'איז געווען יעמאלט דער רבי געווען צוגעטראגן אויב איר ווייסט דער רבי פלעגט עסן די סעודות אפסטערס די סעודות יום טוב. יא, ביים רבי'ן. איז איינער געווען די איז געפרעגט געווען וויאזוי די די אלטע רעביס זענען געווען צו מ'האט זיך געדארפט דארטן וואטשען דערפאר נישט איז אריין געקומען די בעל האט געקענט די רבי שיקן אזוי פארן רבי'ן די און דער רבי האט געקוקט אז מ'זאל זיך וועגן ער זאל נישט שפארן די טיר הייב זיך נישט אויף די טיר עניוועי. איז דער רבי האט אמאל פלעגט דער רבי הייסן זאגן לחיים דעם עולם ווען מען זעהט זמן פון התגלות און דער רבי פלעגט הייסן זאגן לחיים איז האסט שוין געזאגט לחיים דער רבי פלעגט אזוי פוינטן האסטו שוין געזאגט לחיים יע געווען אזוי דער קירוב הדעת איז געווען מאכן דאס יעמאלט איז געוועזן אזוי מער די קירוב אבער החייתים איז בחייהם וואס איז דבר פשוט מען זעט עס במוחש מען דארף נישט האבן קיין קיין ראיות ס'איז דא מפורסמות כ'האב עס שוין דערציילט עטליכע מאל נישט אזא נישט פון די אברכים שטיבל אבער אמאל בין געפארן בין געוועזן פאר אינגעלייט פארן, איך האב נישט געוואלט, וויל נישט אזוי שטערן צום סדר, פאר אינגעלייט וואס פארן אלע וואך דאנערשטאג ביינאכט פארטאג פארט מען, ווייל מען האט דאך נישט קיין צייט, פאר איך אויך, קום אן צום אוהל, דרייט זיך ארום עפעס א אידענע, איך ווייס מסתמא, אבער מיט אזעלכע לבושים אז איך בין שוין נישט אזא פרומאק, אבער איך האב שוין עפעס נישט. זאג איך ווייס נישט וואס מען טוט דא, איך קען נישט אריינגיין צום אוהל צו די צייט גייט, עניוועי איך האב זיך און זי מורא געהאט אז איך וועל איר באפאלן, הקיצור איך מיט אזעלכע לבושים זאג איך אים, אבער גוט איך האב זיך נישט איינגעהאלטן, איך האב זיך איינגעהאלטן, אבער פון דעסטוועגן גיי איך צום פרעגן וואס, עפעס אזא נפש, וואס. זאגט זי וואס הייסט? לעבט דארט ווייזט אויס אין געגנט, זי וויל האבן א לאקי דעי אזוי רעדט צו מיר אויף ענגליש, קומט זי אהערצו. אה זאג איך יעצט פארשטיי איך וואס דער יתום איז בחיי, ווען זי גייט אין אין ליין וואלט איר לייבל גראנער פארטריבן וואו פעפער וואקסט. סתם נישט אזא פרומאק יא. יעצט איך האב שוין נישט איך נישט געקענט אריינגיין צום אוהל וואס עס טוט זיך ארום מיט אזעלכע לבושים. זיך שוין שיער נישט איינגעהאלטן איך געוואלט זאגן. וואס טוט זיך דא? עס איז א הפקר וועלט. פון דעסטוועגן האב זיך איינגעהאלטן. איז האט זי געענטפערט מיר בפשיטות, וואס הייסט איך פרעג עפעס אזא מאדנע שאלה. זאג איך, אה, חברה איר זעט וואס די פשט פון יתום איז בחייה? ווען זי גייט צום רעבן דארט אין ליין וואלט לייבל גראנער פארטריבן וואו פעפער וואקסט. נו, יא. גוט, מ'קען נישט וויסן אזעלכע עניינים, ער לאכט. איך מיין צו זאגן, מיר קענען אויך פארן צום רעבן. יא, ס'איז אוודאי, מ'דארף נישט זיין קיין פרא אדם, יעדער איינער ווייסט. איך געדענק רבי ישראל נעוועלער, איר ווייסט ווער רבי ישראל נעוועלער איז געווען? יא, מ'זאגט, איך טאר נישט רעדן אויף א אידן, אבער עס איז נישט געווען קיין מקושר צו פריערדיגן רעבן. אזוי האט עס געהייסן. ער איז געווען א רבי נשמתו עדן, ס'איז נישט געווען די שאלה געווען אזוי גרינג. ס'איז דא א מעשה, איך זאג דערציילן, אז ביסט אריין צום פריערדיגן רעבן אין דער שטוב מיט א סיגארעט, און דער רבי האט געהאט א אשטרעי, אויפן טיש, ער איז אזוי צוגעגאנגען האט דער רבי צוגעלייגט די האנט, דער רבי האט אוועקגעלייגט די האנט אויף די אשטרי, ווען ער זאגט כ'בין נישט קיין מחותן, טעיק איט איזי, יא, ער פלעגט פארברענגען מיט די אינגלעך, מיר זענען געווען אינגלעך, ער האט געלערנט פלעגן מיט אונז לערנען תניא אביסל. פאקינג? הא? פאקינג? יא, איך קען אים, געדענק זיין פטירה, געווען א פיקח א איד, זייער אדם חשוב, אבער גוט. און דער רבי האט מיר געגעבן צו פארשטיין אז איך בין מיט אים נישט קיין מחותן, איך מיין עס טאקע אזוי. אקעי? איז דאך מ'זאגט אזוי מ'זאגט דאך סייעתא מבחיי, ס'איז נישט פשוט, יא ס'איז דא מעשיות מפורסמים, מ'דארף נישט האבן דערציילן אזעלכע זאכן, אבער זאגן ס'איז דאך דבר הפשוט, אבער יא ס'איז א איד קען התקשרות, פארט אויף א ברכה בגשמיות ברוחניות, דער אייבערשטער זאל העלפן זאל זיין נזכרים ונעשים לחיים לחיים, דארף שוין שוין צומאכן לחיים לחיים. יא מאמא יא מאמא מא יוי די די יא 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 א יא יא א יא. נו פעטער האט עפעס געזאגט לחיים? געזאגט לחיים? אזוי ווי א הגשמה, נו נאכמאל. זאל פארשטיין, זאל פארשטיין דעם יקר הענין. מיר אליין, אונז אליין, ירדה ונתלבשה, א ענין, ווי מ'זאגט דער שער היחוד והאמונה, דער אפס בלעדי באמת, און דאס איז, ווען א איד לערנט, איז דאך געזאגט, דאס איז פשוט, וואס קלאפט אריין, איך בין נישט מבלבל, כ'הער נישט קיין טומל, וואס קלאפסטו? די מלאכים זאלן נישט מבלבל זיין. מלאכים זענען נאך נישטא, טעיק איט איזי. זיי קומען נישט דווקא. דער רבי, אלקים קל וגומר עלי, דער רבי האט עפעס אריינגעלייגט אין רמב"ם דעם אמיתת המצאו, באוואוסט די שיחות הידוע, דעם שער היחוד והאמונה אין רמב"ם, וואס בפשטות, און דער רבי אליין שרייבט אין שיטת הרמב"ם אין השגחה פרטית, פון די ארץ ישראל אויך אין די בריוו הידוע, תורת הבעל שם טוב, און תורת און די שיטת הרמב"ם, באנוש, בדומם, בצומח, בחי, דאך מחלק כמה עניינים, וואס בפשטות קומט אויס פון דארטן אז שיטת הרמב"ם איז נישט דער אלטער רבי. בפשטות ווי עס ווערט נתבאר אין חסידות אז א בלעטעלע דרייט זיך נישט, איז דער פשוט'ער פשט איז אז השגחה פרטית איז פארבונדן מיט אחדות הוויה וואס איז בידיעת עצמו יודע כל הנמצאים. ס'הייסט א בלעטעלע דרייט זיך, דרייט זיך אן דעם אייבערשטן, ווי אזוי דרייט זיך אן דעם אייבערשטן? דאך האבן חיות פון דעם אייבערשטן. איז דער תוקף הענין פון השגחה פרטית איז פארבונדן מיט דעם ענין פון אחדות הוויה וואס איז חיות אלוקי, און אן דעם חיות, איך מיין ווי עס איז מבואר אין פרק ל"ח אין תניא וכו' וכו'. וואס איז שייך זאגן ווי דאס אז עס דרייט זיך א בלעטעלע, ניין, ווער דרייט איר? עס דרייט זיך אליין, וואס הייסט עס דרייט זיך אליין? אן דעם חיות אלוקי איז קיין מציאות ניט, ווי קען זיך אליין דרייען? דאך אדרבה ווי דער אלטער רבי איז מסביר איז דאך אדרבה ס'איז נאך מערער וויבאלד ידיעת עצמו יודע איז דאך נאך מערער ווי סתם ידיעה ס'איז דער אייבערשטער משגיח שטייט פון אויבן און קוקט זאגט אדרבה וואס הייסט וואס הייסט ער קוקט כביכול דער אייבערשטער דרייט זיך אז עס קען זיך נישט דרייען אן דעם אייבערשטן איך בין מסביר בפשטות בארוכה. און דער אלטער דער רבי האט עס מסביר געווען אין רמב"ם, מאמיתת המצאו נמצאו כל הנמצאים, איז ווי עס טויסט אויס האט דער רבי בשעת מעשה געזאגט, דער רבי האט עס א גדר לקל וגומר עלי, אז דער רמב"ם האט געשריבן, און דער רמב"ם איז דאך נתקבל געווארן א ספר בכל תפוצות ישראל, איז געווארן א חלק פון תורה, איז אפילו וואס דער רמב"ם האט נישט געטראכט. מ'זאגט וואס דער אלטער רבי האט געשריבן איז שוין ס'איז באוואוסט אין דער הקדמה פון תניא, מסתמא גרונם האט עס געזאגט, מסתמא האט מען עס געהערט פון די רביים ערגעץ, אבער לקל וגומר עלי וואס ער שרייבט, מ'זאל זיך מ'זאל ענטפערן שאלות און שאלות על כל עצות על כל השאלות אשר שואלים אנ"ש דמדינתנו ביודעים ומכירים קאמינא, און מבקש אז דארטן אז זאלן ענטפערן און. אז די גדולים זאלן זאלן מסביר זיין מען זאל נישט זאל נישט זיין נישט עס קען כמיניה בר איך מיין וכו' וכו' ווי די אלטע רבי איז מסביר און די רבי האט מסביר געווען לקל וגומר עלי אזוי ווי די רמב"ם א ספר וואס נתקבל בתפוצות ישראל איז אפילו וואס די רמב"ם האט נישט געמיינט שטייט אויך אין רמב"ם שוין דער אייבערשטער געמאכט אז ס'זאל שטיין. ס'איז כביכול די רמב"ם אליין לכאורה זאגט אז די השגחה פרטית פון א מין האיש איז אסאך טיפער צו אויף אידן ווי אויף דומם וצומח וחי. און מצד דעם וואס די אלטע רבי איז תירץ, יא איך האב שוין אמאל דערציילט די מעשה בארוכה, פון ר' פרץ דאכט זיך, איך געדענק שוין נישט פון וועם איך האב געהערט, עס איז ידוע אז עס איז געווען עפעס א מעשה ביים צמח צדק. דאס איז די די אסאך מסתמא געהערט פון אים, פון שם חיים מאיר מסתמא געהערט. א איד איז געקומען, האט אים דער צמח צדק געזאגט געווען א פשוט'ער איד, האט אים געזאגט מעביר סדרה זיין, דארף מעביר סדרה, האט אים געזאגט מען זאל מעביר סדרה זיין מיטן צענער רענען, נישט שייך געווען צו פירוש רשי, האט אים דער צמח צדק געזאגט ער זאל לערנען צענע רענע. פשוט'ער איד ווייסט קיין חכמות, ער לערנט צאינה וראינה. צאינה וראינה, ער לערנט דארטן שטייט די מעשה מיט אלישע, ווערט מחיה געווען. ויהי היום, פאר קיין אידן געדאכט, איז געווען א אייניקל נעבעך, זיך געלייגט שלאפן און נישט אויפגעשטאנען. און דער איד ווייסט נישט קיין חכמות, און האט נאכגעטאן אלישע'ן, ויגר על פיו, האט זיך געלייגט עיניו על עיניו וכו', ויתעורר הנער, איך מיין די קינד האט זיך אויפגעוועקט, און דער איד איז ארויס פון התפעלות, חיים משה לעבט, איז דער צמח צדק בינו לבינו נסתלק געווארן, און ער איז געקומען צום רבי'ן מהר"ש מיט אזא התפעלות. ווי דער רבי מהר"ש האט געהאט זיינע זיינע ביטויים, פעטעך פעטעך א מיט דער צאינה וראינה האט אים דעם טאטנ'ס צאינה וראינה האט אים געזאגט, ער מיינט אז דער צאינה וראינה האט אים מחיה געווען, זאגט ער דעם טאטנ'ס צאינה וראינה האט אים מחיה געווען, כ'מיין יעצט פאר דעם רבינ'ס רמב"ם, כ'מיין רעדט מען דאך נישט, יא. לקל גומר עלי האט דער רבי אריינגעשטעלט שיטת הבעל שם טוב אין רמב"ם. מאמיתת המצאו, ואם יעלה על הדעת, שיחה הידועה, די לאנגע שיחה וואס דער רבי רעדט, אז די שיטת הבעל שם טוב אין השגחה פרטית, דאס איז וואס דער אלטער רבי איז מסביר אפס בלעדו, און דער רמב"ם זאגט עס מאמיתת המצאו, אם יעלה על הדעת, א העכערע דרגה, העכערע עולמות, העכער ווי אלוקות איז העכער פון עולמות, מיט די גאנצע לומדות וואס דער רבי האט אריינגעגעבן אין דעם רבינ'ס רמב"ם. יא, ווי ס'זאל ניט זיין, אבער דער לקל גומר עלי, פשטות איז אין ענין, כ'מיין ארויסצוברענגען אז מ'דארף ביי זיך מחזק זיין התקשרות צום רבי'ן, די ואתה תצוה, דאס פועל'ן אז ביי אונז זאל זיך אפלייגן א ענין. ס'איז שווער צו זאגן, איך האב עס שוין פריער דערמאנט, שווער צו זאגן, כ'קען לערנען און לערנען, עס ווערט דערמאנט אין צוויי אופנים, דם באפום מחתרתא רחמנא קריא איז אמאל שטייט פשוט אויפן ענין פון אמונה, אמונה קען זיין בבחינת מקיף, א איד קען גלייבן, און גם באפום מחתרתא רחמנא קריא, יא, דאס איז דאך א סתירה, גלייבסט אין דעם אייבערשטן, הע, בעסער דער אייבערשטער זאל דיר העלפן גם ווען דו גלייבסט דעם אייבערשטן, וואס הייסט טוסט היפך רצון העליון, איז דער תירוץ אז דאס איז בבחינת מקיף, ס'איז נישט קיין סתירה. ער ווייסט אז דער אייבערשטער איז אן המפרנס, און בעט דעם אייבערשטן ער זאל אים העלפן אין דער גניבה, וואס שטייט צו אמונה פשוטה, נישט עפעס סתם א דא געדאכט א קונצן מאכער, וואס מען דערציילט די מעשה מיט יאסעלע גנב, איך מיין אלע ווייסן מסתמא די מעשה הידועה ומפורסמת. אבער וואס איז דער פשט אז ער הערט נישט אן די סתירה? ער דארף האבן א ווי מען זאגט די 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 גאלדענע רענדלעך וואס ער איז געגאנגען דארטן פאר פרנסה, האט ער געבעטן דעם אייבערשטן זאל אים געבן פרנסה, ער ווייסט אז דער אייבערשטער איז אן המפרנס, איי דער אייבערשטער איז אן המפרנס, ווי קומט אריין גניבה אינמיטן? הערט מען נישט אן די סתירה, פשט בחינת מקיף, דאס איינמאל, דאס איז בדרך כלל וואס ס'רעדט זיך אין חסידות, אין א צווייטן פלאץ. נאכן יעצט פארן דעם ציון במשפט תפדה אין כמה עס איז אסאך מאל אין חסידות אז שכל איז על דרך זה א מענטש קען פארשטיין זאכן און דאס רעדט זיך אין די מאמרים פון זכור את עושך עמלק אז ער קען פארשטיין און די פארשטיין איז נישט מכריח צום מעשה. אין תניא באמת שטייט דאך מחשבה טובה הקדוש ברוך הוא מצרף סוף פרק כ"ג הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה, אז באמת איז א ווייטע וועג פון מחשבה, א מענטש זאל זאל ווירקן אויף עשייה דארף האבן א הרגש פון אהבה ויראה, און מידות זענען שייכות צו עשייה, קומען אראפ אין לבושים מחשבה דיבור ומעשה. מוחין, ער קען פארשטיין א זאך, און צום טאן קומט עס ניט. דאס איז דער געדאנק, דאס איז דער פשטות. ער זאגט נאך וישם בלבנו אהבתו ויראתו, ער זאל אריינלייגן אין הארץ, איז מידות בפשטות האבן מער שייכות צו עשי', ווייל ער הרגש ער איז מרגיש עס איז מער דורכגענומען. יעצט איז פשוט אזוי די מציאות, אז ער האט א תשוקה און א חפץ צו א זאך ברענגט עס אים צו טראכטן און רעדן און טון וועגן דעם. איינער וואלט געהאט א הרגש אז ער ער וואלט געפילט דעם אייבערשטנ'ס תורה, וואלט ער געזעסן מער געלערנט, וואלט ער נישט קיין אהבה ויראה, וואס קומט אפ דערפאר? יא, מען דארף דאס פארשטיין, יפתח לבנו בתורתו וישם בלבנו אהבתו ויראתו, ער זאל אונז אריין קלאפן אהבה ויראה, נישט מער און נישט ווייניגער. יא, יפתח לבנו בתורתו וישם בלבנו אהבתו ויראתו, ביי דעם אייבערשטן איז שטייט אז דאס איז דער גנבא אפום מחתרתא רמ א, מען קען לערנען און לערנען און לערנען, און למעשה בפועל זאל דאס נישט האבן צו טון. ער קומט ער קומט אין שול און זאגט א גוטן דרוש אין שער היחוד והאמונה, עס קומט צו געשעפט איז ווייט פון דעם ענין, נאך א דריידל און נאך ווי די מעשה ידוע מיט רבי כושי לעפלער וואס דער אלטער רבי האט געזאגט ער איז נאכגעלאפן א גוי פאר א פרוטה, האט דער אלטער רבי געבענטשט קינדס קינדער מיט עשירות פאר דעם קידוש השם. וואס כושי לעפלער האט פאר א פרוטה פון א גוי איז ער אים נאכגעלאפן עפעס כמה מייל פון א צווייטן דארף ביז ער האט אים געפאקט און נאכגענומען מצד דעם קידוש השם וואס ער האט אנגעטון. נו, דארף דאך זיין א כושי לעפלער, איך מיין. יא, אין קונטרס פון לימוד החסידות ווי עס רעדט זיך ארום די גאנצע ווי ער האט זיך אראפגעלייגט א ווארט חסידות. ר' מענדל מאראזאוו האט א סיפור פון חאניען, פון זיינע חאניע, ווי איז חאניע מאראזאוו? ר' מענדל מאראזאוו זאל זיין געזונט, זאל מאריך ימים זיין, ער דאכט זיך איז געווארן א שוין צדיק, צדיק ט', אריכות ימים איז שוין אלט, זקני החסידים, חאניע. זיי האבן עפעס געשטאמט פון חסידים חוני. חוני איז געווען א שטיק רבי ווי אלע ווייסן איך מיין. איז געווען דעם רבינ'ס א חבר, ס'איז נישט געווען אזוי פשוט. וואס הייסט א רבי? פריערדיגן רבין וואס איז דער טאטע. ווי נאנט מיט די רבי? חוני האט חוני האט געהאט ער האט געזאגט ער האט געמיינט אז דער אז דער אז דער רבי האט געזוכט עפעס א חבר פאר זיין בן יחיד. זאגט ער אינמיטן האט ער עפעס געזען אז. אז ער פארט גאר אנדערש, עס איז געווען שוועריקייט א ענין, האט ער גענומען מסביר זיין עפעס א ענין, זיך פאררעדט, דער רבי פלעגט זיך עפעס אזוי אביסל צוריק האלטן, אויסבאהאלטן, כ'ווייס ווי מען זאגט צו זאגן דעם ענין, אינמיטן האט ער עפעס באמערקט אז דער רבי איז מסביר א ענין, עפעס ער פארשטייט נישט וואס ער רעדט, אזוי אפילו האט זיך געכאפט, ער האט געמיינט אז ער האט געזוכט א חבר פאר בן יחיד, אבער די מעשה איז געווען אז ער איז געווען פשוט דעם רבינ'ס א חבר, ס'איז נישט אזוי פשוט. חוני איז געווען נישט קיין פשוט'ער חסיד, איך מיין. חוני. איך האב שוין דערציילט כמה פעמים א איד דערציילט. חוני. איז כ'מיין דערציילן, ס'איז ידוע, איך מיין איז געווען זייער א, חוני איז געווען זייער, כ'האב געהערט אמאל פון ר' מיכאל'ן האט ער אזוי געזאגט, אז ער געווען צייטן וואס ער איז ארום געוואלגערט זיך, און האט זיי האבן אים ארום געזוכט, כ'מיין סוף כל סוף האבן זיי אים געכאפט, כ'מיין, אבער ער האט זיך געוואלגערט אין די שולן, זיי האבן געלערנט אין שול, און ער איז געווען די ווייבער שלאפן ביידע, האט מען געהערט ווי חוני זאגט אלקי נשמה. די בחורים מיכאל האט עס איבערגעזאגט, מען האט געקענט ממש אויסגיין. יא, ס'איז דא מפורסם, איך מיין חוני, חוני געווען זייער גרויס. איך דערצייל נאר אזוי צו פארשטיין וואס וועגן וואס דא האנדלט זיך. ער איז געוועזן, ס'איז געווען די שווערע צייטן, דער רבי איז אוועקגעפארן, נו, חוני האט פארבראכט און געמאכט, ער האט געמאכט אן אפיל פאר די ישיבה פאר תומכי תמימים, און חוני האט א זאג געטון אזוי דרך אגב'דיג אז ווער ס'וועט געבן א פינפער און האט נישט קיין השגה איך ווייס נישט א אינגעל איך ווייס איך נישט און גרויס איז זייער גרויס פאר תומכי תמימים וועט ארויסגיין פריי פון מיליטער. חברה האבן עס אונטערגעכאפט און מ'האט געגעבן אבער איינער האט נישט געגעבן אזוי שטארק ס'איז געווען א זייער גרויסע געלט אין יענע צייט האט. אלע זענען דורכגעגאנגען דער חברה'מאן איז ניט אדורך, מ'האט אים פארהאלטן, אה, האט ער געזען ס'איז ביזנעס, קומען צו לויפן, חוני מאכט אים א, יא, איך געדענק נאך דער רבי האט אמאל דערמאנט חוני ביי פארברענגען, אז ער האט געוואלט עפעס האבן איז ער פארגאנגען פייפן, און י"ט כסלו געדענק איך דער רבי האט אמאל דערמאנט וועגן חוני, יא, ס'איז געווען י"ט כסלו. אין האן? הא? אין האל נאך, יא, איך געדענק ווען דער רבי האט אים דערמאנט. עניוועי. אבער יענער האט דאך געזען אז ס'איז מעשה רב, איך מיין ער זעט אז פשוט אלע זענען דורך געגאנגען בשלום, און זיי געקומען צו לויפן, און חוני מאכט זיך תמ'עוואטע ווי דו זעסט טאקע, האט ער נישט אפגעלאזן פארשטיי ער האט שוין געזען וואס דא טוט זיך, זאגט ער ווייסטו וואס, אפשר דו וועסט געבן צוויי און אפשר וועט עס דיר העלפן, ער האט זיך שוין מער נישט געטראכט, ער האט געגעבן צוויי, א ברירה האט ער געהאט. יא פשוט, עס איז געווען סכנת נפשות, מען האט געקענט א, מען קען נעבעך חס ושלום אוועק גיין נישט קומען צוריק, איך מיין עס איז נישט געווען קיין פשוטער ענין, נו, חוני איז געווען א, נישט קיין פשוטער, נישט קיין פשוטער חסיד, מען קען נישט זאגן א דבר פשוט, יעדער האט מיר גענומען זאגן, ווי חוני האט געזאגט, ער האט א מעשה ידוע. לעבעדיגע חסידות איז אן אנדער ענין, מען קען זיך אבער גוט דברים גלויים. זאגט ער אזוי, איך מיין אז חוני פלעגט פאסטן שובבים, איך מיין די אברכים שטיבל ווייסט וואס שובבים איז? שובבים תת, שמות, וארא, תצוה, דא ענדיגט זיך ביז תצוה. שני וחמישי שטייט דאך אין די סליחות שני וחמישי דאס איז פון די שובבים תת אין די וואכן ס'איז עפעס א ענין פון מיוחד וואס איז חוני פלעגט ביי חסידים האט מען עס נישט געוואוסט חוני פלעגט פאסטן קיינער האט אבער נישט געוואוסט ער זאגט מאיזה סיבה שתהיה אבער די קינדער האבן זיך עפעס געכאפט א קיצור חברה פלעגן אז זיין יונגעלייט זענען געווען זייער צוטראגן גאנצענע טעג מיט פחד, און אראפגעגאנגען צו חוני'ן אביסל פארברענגען, און ס'איז געווען ממש זאגט ער אפאר מינוט פאר דער שקיעה, וואס חוני האט געקענט פאררעדן די צענער, זעצן זיך פארברענגען און מאכן זיך נישט וויסענדיג, האט נישט געדארפט פונקט טועם זיין, און זיי קוקן וואס גייט דא זיין, ס'האט געהייסן אז קיינער ווייסט נישט, זאגט אפילו די בעל הבית'טע האט נישט געוואוסט אז ער פאסט. ס'איז א היכי תמצא, כ'ווייס נישט ווי אזוי, אבער אבער חוני האט גענומען געזאגט לחיים גלייך אויפן ארט, נישט געוואלט אז מ'זאל וויסן אפילו אז ער פאסט. ס'וואלט געווען א צען פופצן מינוט געקענט פאררעדן די צענער, ס'וואלט געווען מעריב און ער וואלט געקענט ווי ווייט ס'איז געוועזן איך ווייס עפעס א מאדנע מעשה, אבער ער דערציילט מען דערציילט די מעשה שהיה, כ'מיין. ווי די זהירות, נו, עד היכן הדברים מגיעים, מען מיינט אז בטל שער היחוד והאמונה, עס ארבעט זיך אזוי פשוט. יהי האדם, דאס איז נישט אזוי פשוטע זאך, זאגט דער רבי אלו נזכרים ונעשים, בכל דור ודור, און מען ווערט א מסירות נפש. ס'איז נישט אזוי פשוט. יהי האדם, וואס הייסט? בבינוני, אף על פי כן, די נפש הבהמית, תאוות הגוף ותענוגיו, וגם בינוני, צדיק הגדר יתהפכא. ס'איז נישט אזא פשוטע זאך. נו, חוני איז געוועזן רבינ'ס א חבר, ס'איז נישט אזא פשוטע זאך. וישם רבינו אהבתו ויראתו, די מעשה, די מעשה שטייט שוין אריינגעשריבן אין א רשימה, אז זיי האבן געזעסן און געלערנט, עפעס דער רבי נשמתו עדן איז דורכגעגאנגען, האט אים געקלאפט אין די פלייצע, נא דיר אהבה, נא דיר יראה, און דער זון האט געטענה'ט, זע, טאטע האסט א בן יחיד און גיבסט גאר א צווייטן אוועק. דער רבי האט געהאט א טענה צום טאטן, ער איז דער בן יחיד און אים גיבסטו אים די אהבה ויראה גאר, קלאפט אים אין פלייצע, נא דיר אהבה נא דיר יראה. יא, געווען פארשידענע, חוני געווען גרויס. יא, שוין די מעשה איז שוין דברים ידועים ומפורסמים, אז דער גבאי האט איז נתעלם געווארן אין עולם האמת, איז דער פריערדיגער רבי כלומר'שט דער חבר געקומען צו חוני'ן, אפשר וואלסטו געווען. ביים שמש ביים רבי'ן, א גבאי, א משכיל, אין היינטיגע צייטן וואלט מען געזאגט א משכיל, זאגט חאניע ניין, א גבאי קען נישט זיין קיין מקושר, ניין, מיט די חבר לאפ מיטן רבי'ן, איך מיין, און פינישט. דאס איז ווי זאגט ער, יונגעלייט מיר קענען וויסן, איז געווען ווען חנוכה איז געווען א גבאי, דאס איז געווען א מאדנע א מאדנע היכי תמצא, זיין ביטול צום רבי'ן איז געווען מורא'דיג, כ'מיין כאטש ער איז געווען גבאי, געווען א משכיל, געווען מורא'דיג. ער האט נישט קיין השגה, קען טרייבן צום וואנט, האט ער געטריבן, אזוי איז געווען א זייער, געווען א אדם גדול, דאס איז באזונדער שמועס, איז געווען א גרויסער, עניוועי האט חאניע געזאגט, איז דער רבי געקומען, געזאגט, יא, דער טאטע וויל רעדן מיט דיר, האט ער געזאגט, יא, דער רבי געזאגט, פאר א גבאי, זאגט ער דעם רבי'ן אז עס איז ידוע אז גבאים פעלט אין התקשרות, מען ווערט נאענט, מען ווערט א מחותן, איך מיין מען דרייט זיך ארום אין צימער אהין און צוריק, זאגט דער רבי גערעכט ביסטו אבער קיין אנדער גבאי האב איך נישט. האסט אים גארנישט געהאלפן. האט חאניע געזאגט, גוט די גאנצע גבאות זענען אים געווען ווערט, ער האט געהערט קריאת שמע שעל המיטה פון רבי'ן נשמתו עדן. און וואס עפעס דערציילט אז זי דערציילט מיר און דאס ווייס איך שוין נישט די אריכות אבער מ'האט געהערט פון שלום עליו השלום אז דער רבי פלעגט זיך שטעלן צום פענסטער ווי עס ווייזט אויס אן דעם בגד עליון איך ווייס נישט ווי אזוי האט ער דערציילט ווייטער עפעס מענדל זאגט ער ווייסט נישט געווען און דער רבי פלעגט ליינען קריאת שמע זאגט מען איז שוין געווען ווערט די גבאות ער האט געזען ווי דער רבי נשמתו עדן ליינט קריאת שמע שעל המיטה זאגט ער עס האט שוין ווערט געוועזן הייסט עס די ביזנעס. ס'איז מיר רעדן אזעלכע חברה וואס איז גרעיט, אגב ווייס איך איטשע מתמיד איז נישט בערך, מען רעדט וועגן חאניע, חאניע איז א שטיק רבי, האט מיר דערציילט אז דער מינקאוויטש דער איז געוועזן ער איז געווען א אינגערמאן ער האט דערציילט חאניע, און די מעשה האב איך פון דעם געהערט מיט דעם מיט די 500 רובל פון מאיר מינקאוויטש'ס פאטער עליו השלום איך מיין. מען האט געוואוסט אז מען לעבט, מען לעבט דעם לעבן, א רבי'ס לעבן אדער הוא חיינו. מעמד. דערציילט ער בכל אט די מעשה, געדעכט על התורה, על התורה. וואנעט האט מיכאל גענומען געלט, גענומען לחיים פאר א מלמד, און ארום געלאפן איבער די הייזער קלאפן געלט. א באזונדער פרשה ר' מיכאל, יעצט איך בין אויך נישט קיין פשוט'ער אידל, אבער גוט, און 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 דער בודזשעט, מיכאל האט געפירט א רעדל, אבער גוט, צום סוף האט ער נישט געהאט קיין געלט, איז דער רבי פלעג אים ממלא זיין דעם חיסרון אלע יארן. כך הוה, איך זאג נישט, אמאל געקומען, ער רעדט מיט ר' ניסנ'ען, זאגט אים, ער רעדט, ר' ניסן הערט אזוי, זאגט אים ניסן, צום ערשטן מאל וואס ער הערט אז דער רבי זאל געבן געלט חסידים, ער ווייסט אז מען דארף געבן דעם רעבן געלט, א רבי זאל געבן א געלט חסידים, וואס איז דאס פאר א ביז. אה, מיכאל האט עפעס דערהערט, דעמאלט איז ער אוועק געפארן צו ר' דוד דייטש און געמאכט דעם שידוך, ער האט שוין געהאט געלט, אבער ער האט זיך עפעס נישט געכאפט, ר' ניסן האט זיך געלייגט בפשטות, מיין ער בעט מען גיט דעם רעבן געלט, וואס הייסט מען נעמט פון א רעבן געלט, ער הערט עס דעם ערשטן מאל חסידים זאלן נעמען פון רעבן געלט, ס'איז פשוט א דבר פשוט, דער עלטערן חסיד האט זיך אפגעלייגט בפשטות, האט זיך נישט געכאפט בכלל, אינגערמאן לפי ערך, זאג איך דאך נאר וואס הייסט וואס האט מען געגעבן געלט דעם רעבן, דער רבי דארף האבן מיינע געלט. די הכסף ווער זאל מען דארף האבן מיינע געלט. ער גיט דעם אייבערשטן געלט, ווי חלי תרומה, דעם אייבערשטן פעלט געלט, חיים יענקל זאל אים געבן אפאר דאלער, נו, יעצט בדבר הפשוט וואס איז, מיט געבן דעם אייבערשטן געלט, ויקחו לי תרומה, לי לשמי, אייבערשטער דארף האבן א בית המקדש, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. קען נישט אליין אויסבויען א בית המקדש, דווקא א בית אז ער האט נישט געקענט אראפלאזן א שיינעם פאלאץ פון הימל, איך מיין און פטור א עסק. יע. אקעי, דבר פשוט, ס'הייסט ועשו לי מקדש, א איד זאל מאכן דירה בתחתונים, יעדער איינער פארשטייט עס, דבר פשוט, כ'מיין. ס'איז ניטא וועגן וואס צו פארברענגען אזויפיל. יע, אבער די עניינים לייגן זיך נישט אפעט אזוי פשוט. יע, פון אלע גדולות, פון אלע דרשות, זאל טאקע אפלייגן בעפאר עפעס אביסל זאל א טוי געטאן אין קאפ. אליין איז מען א גשמיות'דיגער איד, במילא כל אכילה ושתיה שטייט דארטן, ווערט ער ווערט ער פון טאג צו טאג ווערט ער שטארקער און שטארקער די נפש הבהמית, תאוות הגוף ותענוגים, וואס מיינט די תאוות הגוף? וואס פאר א תאוות האט מען געקענט האבן אין רוסלאנד? תאוות הגוף ותענוגים, יא. דאס איז דאך, מען רעדט דאך נישט דער ענין האלטן ביי דעם, ווי מען זאגט, מען גייט אויפן וועג, נביאים בדרך פשעם, דער חסידישער וועג איז, א איד איז פון התקשרות צום רבי'ן, און דער רבי העלפט ארויס, ווייל אליין איז מען דאך מגושם, עס איז מגושם, מיר האבן אפילו נישט. מ'איז מרגיש גוף און מרגיש גוף, האט ער געזאגט טאפס מיט גוף, מ'איז מרגיש גוף, נו, איז דער אמת ווי חילי תרומה, נו דאס האט ער אפגעדרוקט א לייבל האלקינד זאל זיין געזונט האט אפגעדרוקט עפעס איינע פון די חתונות זיין שורה ווי איז שוין מסמר דערלאנגט רבי דזשעיקאבסאן א פסק היתכן ער קלייבט געלט פאר תומכי תמימים נישט פאר מעמד, דו ווייסט נישט וואס מעמד איז, ער גיט אים א חלק אזא ווי עס בעדארף צו זיין, חסידים הראשונים, כמעט מיט דער באטל האט ער געגעבן דזשעיקאבסאנען א חלק, זאגט האסט געקליבן פאר תומכי תמימים, אה האסטו געמיינט ביסט געווארן גרויס, ווייסט נישט וואס מעמד איז. ער האט עפעס געפארן נאך מעמד, ער האט געדארפט אים צוגרייטן, האט ער געווען א שלימזל א בטלן. און ס'האט נישט געקלאפט האט ער דערלאנגט א חלק, וואס איז דאס? עפעס האסטו עפעס נישט דורכגעטון די עניינים ווי עס באדארף צו זיין, גיט אים א חלק אזוי ווי עס באדארף צו זיין, א פנים אז דו ווייסט נישט וואס מעמד איז, מען זעהט זיך נישט מסביר. איך בין נישט קיין טיטשער מסביר, אבער פון דעסטוועגן ווי מען הערט. עפעס א איד א בטלן עפעס א מעמד שמימד קען מיינען אז עפעס א רוחניות וואס פאר א געלט דארט נו דערלאנגט ער אים א חלק אז ער ווייסט גארנישט וואס מעמד איז ער מיינט ער מיינט אז ס'איז עפעס אפאר דאלער דארט מיינט דער סאטמאר רב ער גיבט אפאר דאלער גיבט עצות אין ביזנעס וואס איז דאס איז ממילא איך מיין דאס איז ביי זיי האט זיך עס אפגעלייגט אז יעדער איז שוין מסכים געווען עפעס אזא בטלן האט געמיינט ער ווייסט נישט וואס טוט זיך אין עולם הזה ער ווייסט שוין גאנץ גוט פון מעמד דאס אז מען לייגט אים אזא חלק אזא שוין מסכים אליין געווען א שטיקל רעבעלע זאל מען באשרייבן באשרייבט דארטן עפעס א מעשה געווען דא אין אמעריקע. בקיצור איז געווען דארטן עפעס איינגעשטאנען א משפחה שוין געווען זייער א פרומע, אקעי ער האט גארנישט געוואלט עסן, ברויט מיט הערינג, פינישט, ברויט מיט הערינג, געווען זייער פרומע, מען האט געוואוסט מען האט אים דאס געגעבן א חסיד, אמאליגע צייטן פון די שטעטלעך, הקיצור די בעל הבית האט גע'חלש'ט אז זי זאל עסן, און ממילא האט זי געקויפט נייע כלים, און ער האט עס געקוקט און ער האט עס טובל געווען און זי האט זיך געפארעט מיט אלע מיט אלע הידורים נאך אלע גדולות אזוי זי האט געהארעוועט און אפגעקאכט זי האט געמיינט אז אז ער האט שוין געגעבן א הכשר אויף דעם דער סוף איז געוועזען ניין ער גייט נאך אלץ עסן א שטיקל ברויט מיט הערינג און זי האט זיך אנגעמוטשעט אזוי כ'ווייס געהאט עפעס אזעלכע שגעונות ווען מען זאגט אזוי. מיר האבן נישט קיין השגה, מען רעדט וועגן אזעלכע זאכן, תמימים, און אידשע מעשה. ווען עפעס איז געוועזן דער גוף האט עפעס האט אים געשטערט צו זיין עבודה, אונז שטערט נישט, אונז איז דער גוף מסיים, מען שלאפט זיך אויס גוט, אה, מען רוט זיך אפ גוט, מען עסט אפ גוט, און זיך אויס גוט, א ספר אין האנט, א ליקוטי תורה, א תורה אור, מיט א גלאז קאפי, מיט א פארבייסן, מיט נאך אזעלכע עניינים. מען פילט נישט די, נו דאס איז שוין דעם רבינ'ס שיחות וועגן וואס וועגן דעם. דאס מרכיב זיך דער רבי זאגט דאך אז מיר וויסן צו פון די קאפי צו פון די. אבער דאס איז שוין יא גערעדט פון א אדעתא דנפשיה, איז דערפאר איז זייער וויכטיג אזוי ווי קיין אייגענע כוחות האט מען אינגאנצען ניט, די וויכטיגקייט איז, די איינציגע זאך איז וואס איז, מען זאגט, אמאל האט מען געזאגט אז ס'פוילישע חסידים אמאל האט מען געזאגט אזוי אז מ. דער רבי טראגט אונז, דער רבי טראגט אונז, און ער זאגט, ליקוטי דיבורים דאס איז דאך דארט, ר' אייזל האט געזאגט, דאס האט געדאווענט און דער משיח וועט קומען, וועט אים אוועקשטעלן א ווייזל אויפן האנט און ווייזן אז דער פייגעלע, אז דער דאס האט געלערנט און דאס האט געדאווענט, דאס האט ר' אייזל געזאגט אויף זיך. לגבי חסידים הקדמונים, ווי ער זאגט, ר' אייזל האט זיך אביסל מבטל געווען, אז דאס האט ער געלערנט און געדאווענט. מיר האבן גלאט נישט צו רעדן, מען לערנט נישט און מען דאווענט נישט, ניטא וועגן וואס צו רעדן. אבער גוט, דאס דארף מחזק זיין די התקשרות, אז דער רבי זאל אונז ארויסהעלפן און האבן א שייכות צו צו א ענין פון תורה ומצוות, ס'איז ירדה. נתלבשה אחרי צמצומים רבים און חכמתו ורצונו של הקדוש ברוך הוא הוא יחוד נפלא און געמאכט ווי עתידים לתורה מיט נאך אזעלכע ענינים, מען דארף דאס דערהערן נאך מער, מען האט א שייכות צו אלוקות. לחיים לחיים. אמת פארמאטערט. זאגט עס איז דרך פון פוילישע חסידים? הא? עס איז א דרך פון פוילישע חסידים? ווער ווייסט וואס פוילישע חסידים? דער רבי טוט אלעס. דער רבי טוט אלעס? דו רעדסט היינטיגע פוילישע חסידים צו אמאליגע פוילישע חסידים? איך רעד אריין קארלינער צו דאס. נו. אה דו רעדסט וועגן יענע. נו איך רעד איך רעד ליובאוויטש זאגט אויך דער רבי טוט אלעס. נו. וואס איר האט יעצט געזאגט, נו? יא! שוין זייער אביסל. חיים פערלמוטער דארף זאגן אחרינו. ס'איז פרי, נו גוט נו, יונגעלייט וואס איז פרי? קען איך פארברענגען אביסל? יא מען קען, פארוואס קען מען ניט? קען מען פארברענגען. ניין איך זאג נאר יעצט איז שפעט. מער פארמאטערט, איך מיין זיך דער עיקר איז לחיים לחיים, טאקע אזוי, זאגט לחיים, חיים לחיים, וואס האסטו געזאגט חיים, ביסט גערעכט, דו האסט געזאגט לחיים, האסט געזאגט לחיים זאל גיין שלאפן, פאסט נישט, חיים לחיים, לחיים לחיים, דער רבי זאל אונז ארויסהעלפן אביסל, דער רבי זאל אונז ארויסהעלפן אביסל, שוין גאנץ פארלוירן. קיין חניפס איז מען נישט, קיין מענטשן איז מען ניט. לכל הפחות מען זאל זיין שייכות צו שייכות צו ואתה תצוה. יענער, חיים לחיים לחיים. לחיים, לחיים. בלייבט זיצן. ס'טאקע בלייבט זיצן און פארברענגען. אוי, מיכל איז דא. קוקט אויס אז דער מיכל איז נישט קיין נאריש. אקעי גוט. ביסט אריין. לחיים, זאג לחיים, זאג לחיים. כל זה שמך לא שכח. נו. זאג מ'האט אנגעהויבן רעדן. יא. חזר שוין די דרשות מיינע. וואס איז דער חילוק? יא, מ'האט עס אפגעשטעלט. איר האט עס נישט געוואלט אריינקריכן צופיל אין דעם. איך זאג, עס שטייט דאך אין שיעורי תניא. ושב רוח בפני כל אדם און מאכט דעם חשבון און ער רעדט ארום מה לי סור מרע מה לי עשה טוב, צו דער שטייט ער אזוי ווי בנסיון, פונקט ווי יענער מאכט חשבונות דאס איז לא תעשה און דאס איז לעשה, הכל מצוות המלך יחיד ומיוחד קדוש. און לכאורה דאס דער זעלביגער ענין וואס שטייט אין דעם דרוש פורים, ווי דער צמח צדק רופט עס אן דעם חייב איניש לבסומי בפוריא. וואס שטייט דארט? עד דלא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי. אזוי איז דאך פאראנען ארור המן, טייטשט ער לא תעשה כי יד על כס יוד קי, די יוד קי פון שם הוויה דאס איז לא תעשה, יא, דאס איז, און די וו קי דאס איז רמ"ח, שמים זכרי ווי דאס שטייט ווערט נתבאר אין כמה מקומות. איז ארור מרדכי, אזוי טייטשט דאס דער סור מרע. ארור המן. לא ידעו בין ארור המן לברוך מרדכי. נישט ווי די וועלט טייטשט, אנשטאט זאגן ברוך מרדכי וועט מען זאגן ארור מרדכי און ברוך המן, עפעס גלאט משוגע. נאר דער פשט איז, ער קומט צו צו אזא דרגה, ס'איז מצד טעם ודעת. אם איינער זאל רעדן אין טעם ודעת, איז דאס ווי כ'האב מסביר, ס'נישט נוגע יעצט די גאנצע פלפול. אוודאי מורד עובר על רצונו, וואס הייסט? מצוות עשה איז נישט מקיים אזויפיל דעם רצון, אבער עס קומט דאך נישט צו מרידה, איז דאס משום עד שמוחלין לו, און דא דארף זיין תשובה תולה ביום הכיפורים מכפר, און בפשטות אין הרגש הנפש איז ארור המן אסאך טיפער, יד על כס יוד קיי, ס'איז נסתרות דאס ס'רירט אן אינעם עצם, ער איז עובר על רצונו, ער איז נישט מקיים דעם רצון. ניין, דאס איז אלס מצד טעם ודעת, עד דלא ידע, קומט צו צו א דרגה פון למעלה מטעם ודעת, יא, צמח צדק דריקט זיך אויס, דאס איז דער דרוש פורים, דאס איז די גאנצע כי יד על כס יוד קיי, דאס איז די גאנצע לומדות, דאס עפעס אזוי קוקט אויס ס'ידוע, דער רבי האט עס אמאל געזאגט, אז דער דרוש פורים דאס איז דער חייב איניש לבסומי, כאטש די אריכות דארטן אין יבוא לבוש מלכות, און דערנאך דעם פארן נאכעט רפאתי לשרך מיט נאך אזעלכע ענינים, אבער חייב איניש לבסומי, דער עד דלא ידע, ס'איז א איד זאל דערהערן, און דארטן קומט עס אויס אז דאס איז לבסומי בפוריא, עס קומט אויס עפעס אזא משקה המשכר ווי ער רופט עס אן, ער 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 מבטל די מוחין, במילא מצד מצד דעם יחידה שבנפש צו מצד מסירות נפש, דארטן האט דערגרייכט אז זיין עצמות אלוקות ווי איז דאס דער לשון אין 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 דעם אין דרוש פון תורה אור, און דערפאר זאגט ער זכור שאת לעמלק, ס'איז ידוע דער עמלק איז ער מאכט א לאזט נישט צו כס יוד קיי פון דעם וו קיי דאס ער לאזט נישט צו אז זאל אראפקומען מידה שבלב וכו' וכו'. עס איז דער דער דעת פון אחוריים דקליפה, אז איז דאך קליפה אין לה מח הדעת, פשט, ס'נישט קיין אמת'ער דעת, ער האט נאר דעת זאגן פארקערט ווי דער נפש אלוקית זאגט, און ס'איז דער אחור הערב, איז דער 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 אונטערן דעת, ווי ר' דוד ריסקין עליו השלום פלעגט דערציילן, האט משמש געווען דעם טאטן ר' לוי יצחק, ר' יצחק אין די ימים אחרונים זענען געווען דארטן אין קאזאקסטאן, בוכאריי מיין איך איז דארטן וואו זיי זענען געוועזן, איז ער פלעגט זייער מקפיד זיין אויף די אז דעם קשר של תפילין זאל זיין אויפן אויפן עיגול הייסט עס דארטן אויף דעם אויף דעם קנעפל ווי מען רופט עס אדער דארטן אויפן ס'איז כנגד המח דאס איז כנגד המח. כ'האב געהערט אמאל פון רבי יענקל לאנדא וואס האט דער רבי נשמתו עדן האט אויכעט זייער מקפיד געוועזן אויף דעם ענין. עפעס נישט אזוי אויסגעקומען, עפעס נישט אזוי נוגע אביסל אין פראנט, עפעס אזוי איז אויסגעקומען, כאטש אלטער רבי בפועל איז מער מחמיר זאל זיין באמצע, ממש עס שטייט דאך בעצם באמצע גובה הראש, אבער זאל זיין כנגד, דער קשר זאל אלעמאל זיין כנגד. ווי דארטן שטייט אחורי ערב דקליפה איז אחורי מח הדעת, בבחינת אחוריים, ס'איז נישט קיין אמת'ער דעת, נישט קיין אמת'ער דעת, דאס איז אנטקעגן דעם דעת פון דעם נפש האלוקית, ס'איז אונטן, אונטן, אחורי ערב, יא, פונקטליך דארטן די דוגמא איז שחיטה, צוואר, ערב, וכו'. איז ער האט נישט קיין דעת, ער ווייסט נאר צו זאגן פארקערט אז דער דעת זאל נישט ווירקן. אין וואס באשטייט דער דעת דקליפה? אין דער דעת דקליפה, דאס איז דער שורש כל ה, שורש כל ראשית גוים עמלק, וואס איז דער טייטש ראשית גוים? דער מקור פון אלע מידות די קליפה. וואס איז דער מקור פון אלע מידות? נישט צו דערהערן אלוקות. דאס איז דער דעת דקדושה איז דאך הכרה והרגשה. מען זאגט אין פרק ב' אין תניא אין פשטות, איך מיין אין פרק ג', צום סוף פרק ג', והדעת מלשון התקשרות, ווייל האדם ידע, עס איז. נישט קיין דמיונות שווא, דער אחר, ער זאל נישט דערהערן, דאס איז על כס יוד. במילא חייב איניש לבסומי בפוריא, דארטן איז אויף יין המשכר, יין איז דאך בינה, און דער בינה על פי טעם ודעת קען אים מעלים און מסתיר זיין, ס'איז די הרגשת הישות, די ווי מ'זאגט די תוקף דהאי האדם, וואס דער מענטש איז זיך מרגיש, און דאס איז א זייער א איידעלע דקה, קען מיינען אז מ'דביק'עט זיך און ס'איז טוט זיך, יעדעס האט ער בבלאפערס עסקינן וועגן דעם רעדט זיך נישט, רעדט ער ביי בינוני זאגט ער בכל אכילה ובכל שתיה ומרבה מרבה בתוקף פון דעם ווער בין איך מערך אין פרק י א פרק י ג וכו' וואס איז רעדט וועגן א בינוני וואס קען שוין יעדע הרגשה ער דערציילט דארטן די מעשה נאך די אלע הכנות מיט די אלע הידורים איז ער געגאנגען צו די הערינג מיט די איז ער גאר געגאנגען צום שטיקל ברויט מיט די הערינג. כ'האב דערציילט די מעשה מיט ידידיה, ער דערציילט שוין אסאך מאל די מעשה. צונץ, ער האט געלערנט ביי מיר שלמה, זיין פאטער, ער איז געווען פון די ווארשעווער תלמידים נאך, דערציילט ער, זיין טאטע פון די אינגערע, זיין טאטע איז געווען פון די אינגערע אין עטוואס, ער איז געווען פון ווארשעווער תלמידים, שלמה געלערנט, דערציילט מיר א מעשה שהיה, ער איז געווען א א אינגל לפי ערך, ער איז שוין א בחור'ל 16 יאר. הקיצור אלטער איז געוועזן ביים רעבן, אלטער פאטשיפער איז געווען אין ירושלים אין תורת אמת. נו, האט ער געקענט פארן צום רעבן, דער רבי קומען ריגע, האט אים דער רבי געבעטן, געבעטן, געזאגט ער זאל אריינפארן אין ווארשע, רוח פון תומכי תמימים איז געווען פון די אלטע תמימים, האט ער געמאכט א ישיבה, איז געווען ישעי' אייזיק איז געוועזן, אבער רבי אלטער איז געווען, האט דער רבי געבעטן. הקיצור, אלטער פלעגט דאווענען, ווייסט דאך אמאליגע חסידים פלעגן נאך דאווענען בארוכה שבת ביינאכט, ווייסט נישט אז איז דא די מפורסם דער ענין, און די משפיעים פלעגן נאך דאווענען, יא רבי שלום חיים, פלעגן דאווענען שפעט פרייטאג צונאכט. באריכות. עפעס תפילת ערבית פארהאן אין דרך החיים אבער מאכט נישט אויס. אינדערפרי אויכעט? הא? שבת בייטאג אויכעט? מאדערנע מסתמא האט געשלאפן. געווען געזונטע אידן פשוט. חיים דזשעיקאבסאן זענען געווען חברה לייט יא זענען געווען נישט קיין פארשלאפענע חברה. מ'האט געהארעוועט מיט דעם. יא אזוי ווי מיר טוען אין עניינים וואס אונז אינטערעסירט שלאפט מען אויך נישט אזויפיל. על כל פנים. האט ער זיך מיישב געווען, וויבאלד ער איז אליין, ער וועט אים אפפירן אהיים, א אינגל, א איד אזא, ער איז געווען א פוילישער אינגל, געווען דארט, ער דערציילט מיר אז די ארעמקייט איז געווען גרויס, פון דעסטוועגן קומען שבת, די מאמע האט געהאט עפעס א שאלעכץ פון א קארפ, מען האט אנגעפילט די סקין, ווער האט געהאט געלט פאר פיש, כ'מיין יענע צייט, יעצט איז געווען פוילישקייט, איז געווען זייער ארעמקייט די גרויסע. פלעגט מאכן שבת, חלה באקן. ער קומט, אמאליגע אינגלעך האבן דאך נישט געהאט קיין חוצפה אין זיך, אזא חוצפה וואס זיין עפעס רעדן פאר עלטערן. ער פירט אים אזוי אהיים, ער האט שוין אפגעווארט, שטעלט זיך אוועק ביים טיר, זעט ער יא ליכט שטיין אויפן טיש, עס ליגט אויפן טיש אפאר שטיקלעך ברויט מיט א הערינג. נו, ער רעדט דאך נישט, א אינגל האט דאך אמאל נישט געעפנט דעם מויל פאר עלטערן, אבער רב אלטער האט באמערקט אז ער וואונדערט זיך עפעס, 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 ער שטייט און קוקט עפעס אזא פארוואונדערט, פרעגט אים וואס, וואס קוקט ער? זאגט ער רב אלטער ס'איז דאך שבת, וואס הייסט א שטיקל ברויט מיט פיש? מ'איז געווען דאך א בחור'ל געווען, ער קען לערנען מסתמא אמאליגע צייטן, ווען בחורים האבן שוין עפעס געוואוסט, מצוה להנהיג בבשר ודגים, ער זאגט אים א רמ"א, א גאנצער למדן. יא, ענטפערט אים רב אלטער, יא דער רמ"א איז געשריבן געווארן פאר דעם וואס וואס איז מקיים דעם שויתי השם לנגדי תמיד, דעם ערשטן רמ"א, תיכף ומיד כשיראה משנתו, פחד, ער וועט אנפאלן א פחד, ער וועט זיך מתבונן זיין, דער אייבערשטער שטייט און קוקט אויף אים, פאר דעם איז האט ער געזאגט מצוה להנהיג. פאר אונז איז א שטיקל פיש אויך צופיל אביסל זאגט ער אויך כשר. מען וועט זאגן ווי דער קו גייט, איך מיין דאס איז דער פשט ווי דער קו גייט. כ'געדענק אמאל א בחור האט געדאווענט באריכות, נאכן דאווענען ער זוכט שלימות. משפיע בפעל, שלימות פעלט דיר אויס? כ'זעה איר זוכט א גאנצע חלה לחם משנה, דאס אלעס וואס דיר פעלט אויס, נאכן גאנצן דאווענען האסטו זיך געכאפט אז דארפסט האבן שלימות, אזעלכע סארט זאכן וואס זיי האבן געקוקט, זיי האבן גאר געקוקט אין צפון זייט, וואס קומט אויס מיטן קאפ ארונטער. איז גוט, מיר זענען דאך מיר, איך מיין מ'קען נישט, מ'קען זיך נישט גלייכן, איך מיין ס'איז דאך אנדערע אידן געווען, איך מיין יעצט איז טאקע אזוי, איך מיין. יעצט, איך געדענק אז דזשעימס אפילו איך זאג היינט, ער פלעג ארומפארן, ער פלעג קומען ביי מיר אין שטוב, איך קען די בעל הבית'טע. פלעג ער זיין, ער פלעג לערנען חסידות נאך אין די ערשטע צייטן מיט גיין אין די ישיבה. ער שטייט און רעדט און רעדט, ביז ער שלאפט איין אויפן טיש, גארנישט, הייב איך זיך אויפעט איך מיין, כאפט ער זיך אויף, זאג איך רבי דזשעימס איך דארף גיין מארגן צו דער ארבעט. זאג איך כאפ אויך א דרעמל, וואס לויפסטו פרעגט ער מיר, ער איז געזעסן אויפן טיש און געכאפט א דרעמל, איך מיין, אקעי ער איז געווען. טאקע נעבעך אוועקגעפאלן צופיל און עפעס ארומגעלאפן אזוי, ווייס איך נישט צו דער נישט קיין פראפעסאר אבער געהאט כוחות און געהאט עפעס ס'האט זיך געמאנט ביי זיך מער, ר' דזשעיקאבסאן האט איבערגעקערט אמעריקע כ'מיין דער רבי האט ער האט מיר געעפנט אלע מוסדות כ'מיין מ'קען רעדן לשון הרע קען מען רעדן אסאך אויף יעדער איינעם אבער פאקט איז געוועזן און אפילו ביים רעבן זאל געזונט זיין ביי אונזער רעבן האט ער וואס איז געווען עפעס א טראבל האט אים דער רבי געשיקט אין א ישיבה איך מיין ער איז געווען אידן געווען אוועקגעלייגט צו א רעבן און מיר האבן גארנישט קיין השגה ווי אזוי אמאל אין נאר דריי מאל אין טאג איז ער געווען דריי מאל אהין און צוריק אין איין טאג איז ארום געפארן מיט די טרעין. ער האט געקענט דעם גאנצן טעלעפאן אויף אויסווייניג, ס'איז אים געווען אז ער האט אזא קאפ, ער געדענקט אלע טעלעפאן נומבערס אויף אויסווייניג, גארנישט אזוי, יעדער זאגט דרך אגב, אבער גוט, מ'רעדט דאך אין ענין זייער מושג, מ'זאגט אויף וועלכן וועג מ'קוקט, די פראגע איז דאך ווי מ'קוקט, מ'דארף וויסן אויף וואס צו קוקן, ביי וואס מ'האלט איז א באזונדער שמועס, יא. נישט נישט מסתמא מסתמא געווען אין ליובאוויטש אויך געווען חברה לייט מיט אלע זענען אזעלכע בטלנים איך מיין די מעשה איז אז אזוי געווען דער ענין איך האב דערציילט דארט אין ניו יארק איז געוועזן שוין דערציילט צוואנציג מאל די מעשה און געגאנגען מיט שלום בער גארדאן עליו השלום איז געווען א חסידישע יא איז געווען א שטיקל חסיד קען פון דעם אויך דערציילן מעשה אבער געווען דארטן געווען א איד אן אלטער איד א ליובאוויטשער תושב. געווען א אינגל אין ליבאוויטש איז געווען דער איינער אינגלעך פון שטאט, ווי גרויס איז געווען ליבאוויטש, ער האט דערציילט אז א פערד און וואגן האט זיך געדארפט אויסדרייען, האט ער געדארפט גיין דריי און צוריק ארויף גיין אויפן אויף דעם רחוב אויף דעם גרעסטן רחוב הראשי פון ליבאוויטש, האט ער זיך נישט געהאט וואו אויסצודרייען האט ער געמוזט דרייען זיך אהין און צוריק ביז ער איז אראפ געקראכן אין וויטעפסקער וועג גאס עפעס אזוי האט עס געהייסן הייוועי הייוועי עניוועי איז אלע אינגלעך פון שטעטל איז דער איינציגער פלאץ וואס איז געווען אביסל רחבה לפי ערך איז געווען דער חצר פון רבי'ן ער איז ממש אן אלטער נעבעך נישט געווען שייכות צו גארנישט צו גארנישט געווען שייכות צו אידישקייט. אבער זאגט ער געדענקט ער, ער רעדט אזוי אויף רוסיש, די אינגלעך פלעגן זיך שפילן אין חצר, די גאנצע די תושבי ליובאוויטש, וואו איז געווען דער איינציגער פלאץ ביים רבי'ן אין חצר איז געווען עפעס תומכי תמימים דארט אין די ישיבה, איז געווען עפעס א גוטע פלאץ, דער רבי פלעגט חזר'ן זאגן חסידות אלע פרייטאג פארנאכט. בפשטות איז די רבי זייער שוואך געווען אויף די לונגען, איז אז די רבי פלעגט זיך צוקאכן אין מאמר טון אים שטיל, און דערנאך פלעגט די רבי עפעס אנהייבן רעדן העכער, און ער פלעגט פארכאפן זיך דעם אטעם, און בפשטות איז מען לערנט אין די שיחות פון ליקוטי בנים, די רבי האט שטארק געליטן כל ימיו, און דער רבי נעבעך דער רבי נשמתו עדן איז נסתלק געווארן אויך פון דעם. אמאל געווען דא ביי ביי זאגט ער דא געווען דא א מארקאוויטש איז געווען דא א דראג סטאר איך בטבע נעבעך איך נישט און קיינמאל נישט גענומען קיין רפואות עפעס געהאט אמאל א קאלד איך האב נישט געקענט ארויסקריכן האט מען געגעבן אנטיביאטיק גוט דער דאקטער. זאג איך אים איך פיל עפעס שוואך, וואס איז דאס? זאגט ער עס באנאנעס, איך מיין ער האט געזאגט, זאגט ער אבער אז דאס איז נישט געווען האט מען געקענט נעבעך אויסגיין, איך מאך א סימן זאגסטו פון די אנטיביוטיק, אז ס'איז נישט געווען, מ'זאגט בפשטות פון וואס דער רבי נשמתו עדן כאפט א אינפעקשאן אויף די לונגען און האט נישט געהאט קיין רפואה, האט נעבעך אויסגעגאנגען פון א כל זה, אזוי האט מיר געזאגט, זאגט ער אמאל איז מען אויסגעגאנגען פון נעבעך פון אזעלכע זאכן אז מען האט נישט געהאט קיין אנטיביוטיק, עניוועי. איז אז דער רבי דער חברה מאן דערציילט אזוי און ווייסט נישט פון אידישקייט גארנישט, געדענק זאגט זאגט ער ער פלעגט ער פלעגט אזוי אנהויבן שטיל, זיי האבן זיך געשפילט אין חצר און די ווערטער האט ער געהערט ווי א פאראוואזע ווייסט אזוי ווי א ווי הייסט עס דא אזוי ווי פון די טרעינס די פארן מאכן אזא אזא גערודער פון פאראוואזע איך קען אייך היינט נישט זאגן איך ווייס נישט ווי צו די די פראנט וואס פארט און שלעפט די גאנצע טרעין איך מיין די מאטאר איך מיין יא סאו איהו ממלא כל עלמין אזוי האט ער איבער געחזרט אז ער האט קיין איין אידיש ווארט נישט געוואוסט איהו סובב כל עלמין דער זאגט די אינגעלעך דארטן אין חצר האבן עס געהערט אזוי נישט. א קול נשמע מד' רוחות, ער האט געדענקט, ער האט קיין אידיש ווארט נישט געקענט, אן אלטער נעבעך, האט קיין אידן געדאכט אין דעם, און ער האט גע'חזר'ט ווי דער רבי נשמתו עדן זאגט אים, האט ער געזאגט ווי א פאראוואזע אזוי, איהו ממלא כל עלמין, און דער רבי נשמתו עדן אזוי זאגט מען פשוט, די נשימה פלעגט ווערן שווער, ווייל ער פלעגט זיך צו קאכן אין מאמר אביסל העכער, איז געוועזן זייער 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 שווער צו די נשימה, ער האט עס אזוי גע'חזר'ט, איהו, כ'מיין, די אינגלעך אין חצר האבן געהערט איהו ממלא כל עלמין. א גוט, היינט איז, זאגט ווי זאגט ער, די וועלט פאר די אידן, אבער גוט, מ'דארף דאך האבן א חיזוק יתירה, דאס זאג איך דאס איז פשט, מ'דארף האבן א חיזוק יתירה, די ואתה תצוה, דארף א איד דארף מען דאס דערהערן, עס איז גוט צו דרש'נען. דאס חיזוק ההתקשרות אין דעם און דער רבי גיט כוחות אליין טאקע זייער שווער אין אזא עולם הזה מיט אזא גוף ונפש הבהמית דורך פארן איז נישט אזא גלאטע פרשה. דעמאלטס איז נישט געווען קיין נפש הבהמית מיינט איר? הא? ליובאוויטש איז נישט געווען קיין נפש הבהמית? מען קען זאגן לגבי אונז איז נישט געווען. די חסידים האבן געארבעט מער, דאס מיינט נישט נישט געווען. ס'איז נישט פשוט אזוי, מען קען נישט גלייכן, ס'איז נישט אזוי פשוט. נא. און אונז האבן א אנדערע סארט, ס'מיינט נישט. אן אנדערע עולם הזה. איז אין רוסלאנד צו איך ווייס נישט געווען קיין ס'איז געווען די השכלה ס'איז געווען. אין ליובאוויטש איז געווען א טייך מ'איז געגאנגען פרייטאג אין מקווה מ'האט נישט ליובאוויטש כ'רעד ביי חסידים. מ'האט זיך אויסגעלערנט שווימען דאס אלעס וואס מ'האט געקענט דארטן טון דאס אלעס. יא השכלה ס'איז געווען אין רוסלאנד איז געווען השכלה ס'איז געווען אסאך. גוט דאס איז דאך אבער מ'רעדט דאך ליובאוויטשער בחור. איך מיין נישט ליובאוויטש דווקא איך מיין די חסידים ליובאוויטש. שילם איז געווען א סטודענט ווייסטו? שילם? ווייסט נישט? נו דערצייל איך דיר א מעשה. שילם איז געווען א סטודענט. רבי יעקב מאטל פאלטאווער, דעם רבי מהר"ש'ס א בעל תשובה, דעם רבי נשמתו עדן'ס א חבר. וואס הייסט? נישט געווען אזעלכע בטלנים. אבער ליובאוויטש אליין איז איז געווען אלוקות ארום און ארום. וואס וואס נאך? איך געדענק אז אין אסקע דו ביסט געווען אמאל ווען מ'פלעגט פארברענגען מוצאי יום כיפור. ניין, מוצאי יום כיפור. מיטן שדי חמד איז דאך געוועזן דעם, ווי האט ער געהייסן דער חברה מאן? וואס איז געווען? גלאזער, גלאזער, וואס איז געווען? האט ער אריינגעפירט צום רעבן עפעס. איז ער פלעגט איבער איבערדערציילן יעדער בחור, א אינגל, געווען א אינגל אין ליובאוויטש, זענען געווען די קאלייעווער, יא. האט ער גע. רבי הירשל קלימער, ער האט געהאט, איז געווען א. ר' דוד קלימאוויטשער און הירשל קלימאוויטשער, ער האט, יעדער אינגל האט זיך עפעס געשטאנען און געהערט אז דער רבי פלעגט עפעס אנזאגן, זאלן הערן ווי די בחורים דאווענען, איז האסטו געדארפט זען, ער האט איבערגע'חזר'ט דעם ניגון ווי ער פלעגט זיך צוגיסן ממש, ער איז נישט געווען עפעס אזא מופשט פון דעם חסיד, דער קאזאנאווסקי, דו ווייסט נישט ווער רבי קאזאנאווסקי, האט מען געקענט זען וואס א בחור'ס דאווענען האט אויף אים גע'פועל'ט, איך מיין ממש. פלעג זיך איי איך געדענק נאר ער האט איבער געחזרט ווי ער האט זיך געדבק'עט אין דעם ניגון זיינעם אין דאווענען. א אינגל האט אינגלעך האבן גע נו וואס הייסט נו ווען בחורים ווען בחורים ראויים לשמם ס'איז דאך נישט געווען פשוט רבי הירשל קלימאוויטשער דוד. אלטער ליובאוויטשער, ס'איז געוועזן סחורה, ס'איז געווען סחורה, זיי האבן גענומען ערנסט די ענינים, כ'מיין ס'איז נישט קיין פראגע, היינט איז א שווערערע שווערערע צייט, אבער גוט, די לידידישע האבן זיך געברענגט א ווארט פון פון דעם ווי הייסט ער? און דיר, מ'ווארט כ'זאל זאגן לחיים, וואס טוט זיך דא? מ'גייט דאך שוין. וואס זאגסטו? דאס איז א פרשה, אבער וואו איז דער שהכל דיינער? עפעס א זאגן לחיים עפעס זאלסט דאך עפעס עפעס אזוי פורימדיג אביסל אביסל עפעס אזוי פאר'חלומ'ט. אה, מאך נישט עס. ס'איז שפעט יא אביסל. יא, נו, איז דא. דעם שלום. קומט דא איצט און מאנטל. זיצן נאך א שעה איז דאס כמה ס'איז אלרייט לחיים לחיים דער אייבערשטער זאל אונז העלפן און לפועל גוט נו איז טאקע משיח דארף קומען דאס איז נישט קיין פראגע עס איז נישטא וואס צו רעדן וועגן דעם יא וואס מען זאגט חסידים אויב ווילסט נאך עפעס טרעפן א אידן וואס זאלסטו קומען וואס פריער דען דו וועסט דאס אויך נישט האבן, עפעס אזוי זאגט מען אזא אזא ווארט פון די רוזשינער מיט נאך אזעלכע, יא. דער רשב"ץ פלעגט זאגן דור לדור ישבח מעשיך, יעס, מ'קען מ'קען דרש'נען לכאן או לכאן, די פאקט איז מ'דארף האבן כוחות נעלים, כוחות מעולים, און מ'דארף, די איינציגע זאך איז, יא, מ'לערנט א שטיקל רמב"ם, חת"ת, און דאס דאס איז די חוט המקשר, דאס גיט די כוחות, אוודאי דארף מען לערנען און טראכטן, אבער די דעם צו העלפן אז ס'זאל זאל האבן א פעולה איז זייער זייער שווער, און דערפאר איז דער ואתה תצוה וואס מ'האט פריער דערמאנט, דער רבי איז מדגיש אז דער טייטש איז דו, דו זאלסט געבן, אז זאל געבן כוחות, דער רבי זאל געבן כוחות, יא, דער רבי זאל געבן כוחות, חיים לחיים. וואנעט קומסטו? רבי יואל? אליין פארבראכט? וואס זאגסטו? שיט בארץ? ערגעץ וואו פארבראכט? זייער גוט, זייער גוט. נו גוט, איך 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 בין נישט ארבעט מיט דעם. לחיים, לחיים. גוט. האסט נאך געגעסן? האסט נאך נישט געווען. סתם האסטו געגעסן? יעצט זיי מיר לחיים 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 יעצט דער אייבערשטער זאל אונז העלפן יעצט דער אייבערשטער דארף העלפן יעצט דיר יאסי ס'איז דאך אזא מציאות דו פאלסט פאר בלבולים און אזויפיל וויאזוי מיט די פערזאן אקעי איז אוועקגעגאנגען זיך ארויסגערוקט. יעצט פאר בלבולים אין עולם הזה פון התחזקות יתירה, פארשידענע אופנים יענע פון עניינים, יעצט חיים לחיים. יא, שוין דאס האב איך פריער דערמאנט, ס'איז פארהאן דער דער יתום בחיי, דאס איז חיי יתום, איך בין מסביר דאס אין אגרת הקודש, פארהאן דער יתום בחיי די השפעות. מען דארף נאר עפעס וואס צו לייגן א פינגער זאל האבן די דער רבי זאל געבן כח, סתם גערעדט, יא, זאל האבן התחזקות, זאל קענען פועל זיין ביי זיך אויף א קביעות עתים לתורה, אן אן פשעטלעך, יא, מיט מיט א התקשרות יתירה, כ'מיין כפשוטו, יעס, כלפי ממש, מ'האט פריער שוין דערמאנט, יא, מיט קביעות עתים, קביעות עתים, זאל זיין, זאל וויסן. ירחיב הוי' לו עוד, מען זאגט דאך עס אין היינטיגע שיעור תניא, זאגסט דאך דעם שיעור תניא, כפי הפנאי שלו, ואם ירחיב השם לו עוד, זאל נישט זיין קיין בלבול אין גשמיות אין פרנסה וכו', מבית, אבער דארף נישט פארגעסן אויפן עיקר, יא, עיקר. וואס איז דער חילוק פון א ארטאדאקסישן איד מיט א ערליכן איד? וואס איז דער חילוק? ארטאדאקסישער איד הייסט ער עסט כשר. פשוט. איז דא געדאכט נישט קיין ארטאדאקסישער, ער עסט כשר. ער היט שבת. נו, לאמיר זען, און ער איז מעביר די סדרה. אט איז א ערליכער איד. ער איז כשר. ס'איז כשר. ער איז נישט כשר. כ'האב דערציילט שמערל סאסאנקין, איך האב עס געהערט פון אים אליין. שמריהו סאסאנקין איז יאשער'ס טאטע. פון יאשער'ס. ער איז געוועזן די אין די איז דאס אין תר"פ ווען דער רבי נשמתו עדן איז נסתלק געווארן. איז ידוע אז דער פריערדיגער רבי די גאנצע בני בית זענען געווען נישט געזונט. עניוועי. און מען האט עפעס געקראגן א עוף אין יענע צייט, א זופ, א הייסע זופ, איך ווייס נישט ווי מען רופט עס היינט, תיכף מען זאגט מען לאכט מען לאכט אבער זיי זאגן אז ס'איז טאקע די בעסטע רפואות. הקיצור, און ער האט געוואוסט, איז געווען צוויי רבנים, געווען בערל ריבקין, ווי זיי רופן אים אן בערל קוניצער, און און געוועזן יענקל לאנד, ער איז געווען דער הויף רב, דער הויף רב ווי מען רופט עס ביי אייך ביי די אין די שטוב, און ביידע זענען געווען נישט געזונט, איז די די רעבעצן שטענדע שרה, דעם רבינ'ס נשמתו עדן די מוטער, האט געקראגן, מען האט געקראגן א עוף פון זיי, קאשע, מען האט געוואוסט אז ס'איז נוגע בנפש, ס'איז נישט געווען גארנישט אין שטוב, אזוי ער האט געוואוסט אז ער וועט זאגן אז ס'איז כשר וועט זי נישט נוצן, האט ער זיך געכאפט אויף א המצאה, האט ער געזאגט ס'איז קיין שאלה נישט, אזוי האט ער געזאגט, נישט ס'איז כשר, ער האט פארשטאנען אז ס'איז כשר וועט זי דרייען די מיטן נאז, האט ער געזאגט, האט ער געכאפט א המצאה, און ס'איז גראד זאגט ער געווען א שאלה, ס'איז גארנישט געווען אזוי גלאט כשר. אבער ער האט געוואוסט אז ס'איז נוגע בנפש, האט ער געזאגט, ס'איז קיין שאלה ניט, ס'איז קיין שאלה ניט, אקעי, איך אראפ פון ווארט, ווי מען זאגט, ס'איז קיין שאלה. שוין, דאס איז אין רעבעצן, גוט, מען קען דאך נישט אלע רעבעצן, רעבעצן, אבער אזוי די מציאות, ס'איז קיין שאלה ניט. ער עסט כשר, ער האט א הכשר. יא, אבער איינער זאגט כשר, מען דארף וויסן וואס איז די שאלה, עפעס עפעס איז כשר, וואס איז פארוואס פארוואס דארף עס עפעס האבן א הכשר? ס'איז קיין שאלות. יא, נעמסט דא, וואס איז דאס? ווייל איך האב עס אלעס געבראכט דא, איך פרעג דאך קשיות, עפעס שטייט דא א הכשר. זי וואלט עס נישט געגעסן מסתם. וואס שטייט עפעס כשר פת אבער און ווער איז דער ר' מכשיר? יא, זי שטייט דארט, זי וואלט עס נישט געגעסן. עס שטייט כשר, מאי נפקא מינה? יא, עס ווענדט זיך ווי מען קוקט. עס ווענדט זיך ווי מען קוקט אויף א זאך. קודם כל, כאפט נישט עסן. ממילא איז עס נישטא קיין שאלה, גארנישט, עס שטייט כשר איז עפעס נישט גלאטיג. אמאל קען זיין שטייט כשר גלאט פאר געלט, ווער זאגט אז מ'דארף האבן דעם הכשר? שוין גאר פאר געלט. יעצט קען דאך זיין פארשידענע שאלות. איך ברענג ארויס אויף יענעם, פון וועם רעד איך נישט סתם סתם גערעדט, רעד איך ווי דער ענין איז. טייטש א ערליכער איד. נישט א פרומער איד, אמאל האט מען זיך אזוי מחלק געווען, איך האב געהערט נאך פון אלטע פון אלטע יא. אמאל געווען א פרומער איד און א ערליכער איד. אין תורת שלום פאראן א ווארט, פרום איז א גלח. א איד דארף זיין ערליך. זיי זאגן די זעלביגע זאך אין יעדער אין יעדער פרט ופרט, אין יעדער הנהגה, אין יעדער, איך זאג יענעם, איך מיין מ'רעדט דעם ענין, דער פראנען, דאס דארף מען האבן כוחות אינאיינעם. און פון וואנעט נעמט מען דאס די כוחות? און דערפאר איז דער ואתה תצוה. ווי מען לערנט א שטיקל רמב"ם מיט מיט א מיט א פרק אחד ליום, וואס זאל נישט זיין, אדער חת"ת, חומש, תהלים, תניא, לא זו בלבד וואס יא, אבער דאס איז דאך, אט דאס איז, אט דאס איז דער חוט המקשר וואס דער רבי האט געוואלט, אט דאס איז ספעציעל, ודאי איך דארף לערנען, דאס איז נאך א פרשה. אבער כדי די קביעות עתים לתורה זאל זיך אנהאלטן, יעדער איינער לפי עניינו, איך מיין, האט דאך, יעס, ס'פארהאן טירדות, טירדות ה, טירדות המטרידות, וואס ידו איניש בנפשיה, און יעדער איינער אז דער אייבערשטער זאל העלפן אויף א גוטן אופן, זאל האבן כוחות דאס איבערצוטראגן, און זאל זיך קענען, קענען שטעלן קעגן דעם. עס זאל נישט זיין קיין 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 אזא כובד ראש, אין עומדין להתפלל מתוך כובד ראש, אבער נישט אין עומדין ללמוד אלא מתוך כובד ראש, נעבעך. יא. קומט א לעבען. מען קומט. יא איך מיין ידו איניש בנפשיה איך זאג אבער רעד איך אזוי אינגערמאן וואס כאפן א דרעמל איז זיכער א ענין אנשטאט איידער צו זיצן סתם אין די וועלט אריין. הערן עפעס נייעס אין דער וועלט, פארשידענע עניינים וואס ידו איניש בנפשיה, מען דארף דאס נישט רעדן וועגן דעם, מיר דארפן דאך האבן עפעס כוחות פאר דעם, און אליין איז זייער שווער, און מען מוז אנקומען צו העכערע כוחות, און מען מוז אנקומען צום רבי'ן, און דאס איז דער ואתה תצוה. אין פשוט'ן פירוש המילות, ער טייטשט אפ. ווער האט מיר געזאגט וואס? רבי יואל געלערנט דעם מאמר? ניין, וועלכן מאמר? ניין, נישט דאס. נישט לעצטנס. אפשר פישל האט דא געלערנט? איך געדענק שוין נישט. ווען האט איך מיט אים געלייענט דא? אלרייט יא, ס'איז ער. דאס האט דער רבי געגעבן, דאס הייסט, זאלסט וויסן אז איך בין דא, איך בין דא, איך העלף דיר. וואס מ'זאגט דער פריערדיגער רבי דא. דער רבי האט עפעס געזאגט, איך ווייס נישט גענוי ווען, רבי דוד ראסקין עליו השלום פלעגט זאגן אז איך זאג זיך נישט אפ פון צו העלפן, עפעס אזא אויסדרוק האט דער רבי געזאגט, הא? תש"י, י' שבט, י"א. יא, די ערשטע פארברענגען, עפעס איז געווען. יא, כ'געדענק נישט קיין פייגעלעך אין בוזעם, אבער דער רבי האט געזאגט איך זאג זיך נישט אפ פון העלפן. דאס איז יא, אבער עפעס איז געווען דער תפארת שבתפארת, איז געווען די ערשטע פארברענגען וואס דער רבי האט פארבראכט אויף י' שבט. אה. עפעס וועגן תמימים, עפעס איז געווען ספעציפיק, יא. יא, דאס איז דאך געווען ביי די י' שבט'דיגע פארברענגען, יא. אבער, יא. ווי האט דער רבי געזאגט? נישט א. דאס איז געווען דער אויסדרוק מ'זאל זיך נישט לייגן פייגעלעך אין בוזעם, יא. אבל לפועל איז געווען אזוי. דער רבי האט שוין געטון. אזוי אזוי דערפאר. יא. געווען חסידים, געווען חסידים, קען נישט זאגן. קען נישט זאגן אז ס'איז געווען חסידישע. יא, בשעתו בערל באמגארטן, איך מיין מיינע געווען אידן וואס האבן ארומגעפארן ממש געמאכט בעלי תשובה. יא. לחיים לחיים. ואתה תצוה דער אייבערשטער זאל אונז העלפן, און דער רבי אז דער רבי זאל לאזן מען זאל קריגן עפעס א שטיקל מען קריגן מיר זאל דערהערן דעם די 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 עזרה נכונה וואס דער רבי גיבט אין אלע מצבים מען זאל קענען זיך איבערקומען די עניינים און זאל נישט שטערן נישט עס צו צו אידישקייט, צו אלוקות, זאל דאס נישט שטערן. לחיים, לחיים. Yeah. מען רעדט בפשטות, ממש, א מענטש דארף עסן, די גוף מאנט עסן, און עס קומט, ער ווערט הונגעריג מאנט ער עסן. און וואס איז דער פשט? ער וועט זאגן ניין ער איז צוטראגן ער קען נישט, ער האט נישט קיין צייט צו עסן. אויב חס ושלום איז דא געדאכט. א מענטש עסט נישט טעג און נעכט און ער פילט גארנישט אז מען דארף עסן, איז עפעס נישט אין ארדענונג מיטן מענטשן. ס'איז חס ושלום א געוויסע געוויסע שוואכקייט אדער ס'איז נישט קיין נארמאלע זאך. א נארמאלע מענטש די גוף מאנט עסן, דער זאגט נע איך בין טרוד, איך בין ביזי, איך בין פארנומען, כ'האב נישט קיין כ'האב נישט קיין צייט צו עסן. ס'איז נו טא כאפ מיך, איך זיך זעצן אפשר האט נישט קיין צייט צו אוועקשטעלן א טיש מיט מיט מיט, אבער ס'איז ער וועט נישט עסן, אויב חס ושלום איז עפעס נישט אזוי ווייט טרוד אז ער עסט נישט, איז נישט ער איז טרוד, איז דאך עפעס א קלקול אין גוף, עפעס איז נישט נארמאלע זאך. נו, איך זאג אין רוחניות איז אזוי, א איד פילט, כ'מיין מסתמא אמאל, זאג נישט סתם א איד, מ'קען נישט זאגן אמאל, א איד וועט גיין אין שול דאווענען, געדענק איך א קינד געדענק איך נאך אביסל ערליכע אידן פון אמאליגע צייט, אין די שווערסטע צייטן, אבער ס'איז דאך פאר קיין אידן געדאכט זאל דער אייבערשטער זאל אויסהיטן, ס'איז דאך געווען צייטן וואס מענטשן, כ'מיין. וואס הייסט נישט גיין אין שול דאווענען? כ'וועל עפעס נישט לערנען עפעס פון א אידישן ספר? א איד זאל פילן א, בפשטות וואלט ער דאך געדארפט פילן אזא הרגש, איך וועל נישט עסן איך בין טרוד, דאס דאס הייסט נישט טרוד, דאס הייסט נעבעך עפעס איז קראנק לאותו דבר, ער קען נישט שלאפן, ווי מען האט געזאגט אמאל, ס'איז געווען א מעשה, מען זאגט עפעס א מגיד, איך ווייס, מסתמא אלע האבן געהערט, מסתמא טאמער נישט, האט מען געהערט אמאל פון דעם, דעם משל, געדענק שוין נישט. עניוועי, עפעס א משל ידוע, געשטארבן א. א גביר אין שטעטל, און דער רב האט געמוזט מאכן א הספד, און ער איז געשטארבן פאר אנדערהאלבן רובל. עמיצער האט אים געקומט א חוב פון אנדערהאלבן רובל און האט אים נישט באצאלט, איז ער משוגע געווארן, ער האט נישט געקענט אויסהאלטן און געשטארבן. א קמצן, באין ערוך, קמצנות האט דאך אויך א שיעור. איך וויל נישט זאגן, איך האב אמאל, אפשר דערציילט, איך וויל נישט דערציילן דעם נאמען, אבער געדענק נאך אין די האלס ווען דער רבי עפעס אפגעקערט זיך צו פיניע אלטער, איך ווייס עפעס אזוי געווען מיט אים, איך וועל איך וועל אייך באלד ווייזן א קונץ, און דער רבי האט יעמאלט געמאכט א מגבית פאר, ס'האט געהייסן פאר דעם כפר חבד ב', האט זיך אנגעהויבן יעמאלט וואו די בית רבקה איז ווען די אלע, און דער רבי האט געזאגט א אידן ער זאל געבן, יעמאלט איז געווען א זייער א גרויסע מטבע, אסאך. 3000. מיר זענען געשטאנען ביי די געיט און בחורים פלעגן שטיין ארום און קענט הערן פשוט די פארשידענע זאכן. ס'איז געווען לעבן די בימה איז געווען א געיט און בחורים זענען געשטאנען לעבן די געיט. אונטערן געיט. הא? י"ט כסלו ביים פארברענגען? יע. איך ווייס ביסט געווען אפשר דא? ניין. איך האב שוין געהערט אבער. די געיט קען זיין ס'גייט דא איך קען דעם אידן איך מיין נישט פערזענליך אבער. אקעי איך וויל נישט זאגן צופיל ווייל אזויפיל סימנים געבן עס איז נישט קיין ענין. האט דער רבי אפגעקערט זיך צו פיניע אלטהויז, סאו איך וועל אייך באלד ווייזן א מופת. און דער רבי האט אים מכבד געוועזן מיט א דרייעל אין יענע צייט, איך רעד אז דאס איז געווען מסתמא אין האל, איז די לעצטע מאל דאכט זיך די לעצטע י"ט כסלו, כ' האט שוין דאכט זיך דער רבי פארבראכט אין חצר אינעם שאלאש. עניוועי י"ט דאכט זיך, עניוועי בכל אין יענע צייט כ', שוין איז גאר געווען כ'. י"ח איז הא? כ'האב געהערט א טעיפ פון י"ט כסלו י"ח. י"ח גאר? וואס ער מאכט א מגבית און מ'זאגט עס קען זיין, יא יא קען זיין. אה ס'איז גאר י"ח, איז גאר גערעכט, יא אבער עניוועי. דער זאגט נעמען פון מענטשן וויפיל זיי זאלן געבן דאבל פינף מאל אזויפיל אזוי. פון כפר חבד? יא יא יא. אה אין גוטן הונט יא, אבער ס'איז א טעיפ איז דאך שוין. עניוועי אבער איך זאג יענער איז געווארן בלייך און געקראגן א שלשול פשוט ארויסגעגאנגען פון טיש אבער מארגן איז ער געשטאנען אין אפיס איך האב אים געקענט פערזענליך און געציילט די געלט. יא, דער משל איז דאס איז דער, דאס איז דער געווען א מוחש'דיגע זאך, דער רבי האט אזוי געקענט, מ'איז געשטאנען ארום די געיט, איז געווען ממש לעבן די בימה, אז זי איז געגאנגען. עניוועי. האט ער, ווארט א רגע. קיצור, דער רבי מוז מאכן א הספד, דער רבי פון שטאט. און אזוי, פארוואס איז געשטאנען פאראן די אלמן רובל, אמת ס'האט אים געקומט אנדערע אלמן רובל, און ער האט נישט באצאלט, האט ער נישט אויסגעהאלטן. הקיצור, פאר אזא קמצן, פאר אזא ווי מען זאגט עס אויף מאמע לשון. אבער ער דארף דאך מאכן א הספד. הקיצור האט ער אנגעהויבן רעדן פון בעל הטורים און פון אדם הראשון, ביז ער איז געקומען צו רבי עקיבא, אז מסר נשמתו באחד. און דער איז אויסגעגאנגען באחד וחצי. אקעי, געמאכט א, ער האט געדארפט מאכן עפעס א דרוש, האט ער אזוי אנגעהויבן פון אדם הראשון, פון בעל הטורים, רבי עקיבא, יצאה נשמתו באחד, און דער באחד וחצי. יא, נישט נארמאל איז דאס, ווי מען זאגט, זאגט אזעלכע זאכן. יא, פרעג עס ברענג א משל. מען זאל זאגן איינער ער קען נישט עסן, ער איז אזוי צודרייט. נו מוז עפעס זיין א דבר שלא כבגדר הרגיל. ווען איינער זאל פילן אין גשמיות אזוי ערליכער איד, וואס הייסט א איד א טאג אן תפילה בציבור, יודע איניש בנפשיה ווי ס'ארבעט זיך די עניינים, אדער נאך אזעלכע עניינים. וועגן ישיבה בחורים רעדט מען דאך נישט, זיי זענען דאך גלאט פרייע מענטשן, אבער מען רעדט דאך אבער א נארמאל א איד וואס דארף זיך פירן ווי א איד, יא, בחורים איז א באזונדער פרשה, דאס איז נאך א באזונדער, אבער דאס איז איז דער ענין זאל זיך זען אפגעלייגט, ס'הייסט חייו אינם חיים, וואס איז דאס, וואס איז דאס פאר א אידישער לעבן, וואס איז דאס פאר א אידישער לעבן, דאס איז ניט עפעס א, ער לעבט ווי א גוי אבער ער איז א ארטאדאקס ווי איך זאג דעם לשון, ס'איז דאך א, ס'הייסט א אידישער לעבן, דאס איז א אויסדרוק א פשוט'ער ערליכן אידן, ס'איז אדם כשר. איש ישר, ירא אלקים, ותם ירא אלקים. מאכסט נישט אין גארנישט. איז דאך דאס איז דער דאס איז דער ואתה תצוה, מען דארף האבן יעדער דארף מען דאך זיין צוגעבונדן אז דער רבי זאל ארויסהעלפן ווייל דער גשמיות העולם אזוי איז די מציאות וואס איז דאס זאג איך אין ליבאוויטש איז דאס נישט געוועזן וואס הייסט יא מען זאגט אפילו אז דארטן געווען יענע יעדע יעדע יעדער עולם הזה האט זיך עולם הזה געפין עניינים כ'האב אמאל געהערט עפעס האבן זיי עמיצער געזאגט און פארבראכט צוויי עלטערע חסידים אברהם פאריזש געדענק נישט שמעון חיימ'ען האט ער געזאגט וואס זאגסטו אין ליבאוויטש איז זיכער געווען עולם הזה אברהם פאריזש האט עפעס א שריי געטאן האט עפעס האט עפעס געפוינטעט אויף איינעם וואס ער האט געוואוסט אז ער אקעי גוט נו די אמת איז נישט געווען אזא עולם הזה איך רעד אין אונזערע צייטן. אין לוד איז שוין געווען אן אנדערע עולם הזה ווי אין ליבאוויטש, אבער פון דעסטוועגן יא, טאקע אזוי, ס'איז אנדערש, אבער גוט נו, יעדער דור האט זיך זיינע נסיונות און פיניש. אמאל געווען א נסיון, מען זאגט קאטלער האט מען געשיקט צום חפץ חיים, ווייל דער טראצקי, ווייסט ווער טראצקי איז געווען? דער סטאלינ'ס קעגענער, אזוי ווי דער איז געווען רשעות'דיג אכזריות'דיג, האט ער געהאט א פיסק, מען זאגט. האט אים געהארגעט אין אמעריקע האט מען אים געהארגעט אבער גוט אז ווען נישט ווען ער גייט ארויף אויפן בענקל וואלטן אלע ישיבה בחורים געווארן אויס אויס אידן. ער האט אזוי פארכאפט מיט זיין רעדעס און מורא'דיג עצום געווען אז יא זאגט ער צו מ'האט גענומען קאטלער און אוועקגעשיקט צום חפץ חיים ער זאל אביסל האבן קריגן יראת שמים. יא, כ'מיין נישט ס'איז נישט ס'איז נישט מ'זאגט אז דער רבי נשמתו עדן האט געזאגט ס'איז א מזל וואס ער איז נישט ארויף אויפן בענקל אז נישט ער איז געווען דער אמת'ער תלמיד איך בין נישט באקאנט די גאנצע היסטאריע פון די קאמוניסטן ער איז געווען דער אמת'ער תלמיד פון דעם לענין ווי האבן זיי אים אנגערופן פון דעם פון דעם פון דעם מורה פון דעם דרך הישר פון קאמוניזם ער איז ארום געפארן און געהאלטן רעדעס אז מ'איז ממש אין די גאסן געלאפן נאך אים הערן ווי ער רעדט. ס'קען רעדן אכצן שעה, כ'ווייס נישט. וואס זאגסטו? ס'איז א גוי, ניין? א איד? טראצקי געווען א איד. אן אייניקל זיינער לערנט אין מהר"ם. יעס, ווייס איך דער. סאו וואס האט עס מיט קאטלער? נע, ער האט אים געשיקט צום חפץ חיים ווייל ער האט געקענט פארכאפט ווערן, ער האט שוין געהאלטן ביי נישט, מ'איז נישט לערנען, מ'זאגט אסאך, אסאך, אסאך די וואלאזשינער ישיבה בחורים אסאך פארכאפט געווארן ווייל מ'זאגט אז דער רבי נשמתו עדן געזאגט א מזל וואס מ'האט אים וואס ער איז נישט ארויף אויפן בענקל, ער וואלט געווען אין גרויסע טראבל. יא, יא אני יוסר לישראל, כ'מיין, אוועקגעזעצט אן אכזר א פשוט א גראבן גוי א רוצח און ביז מ'איז פטור געווארן פון אים. איך האב אמאל געהערט אבער איך ווייס צו די מעשה איז אז דער טאטע מיטן זון האבן געהאט עפעס א דינגעניש וועגן דעם. צו ער צו סטאלין ווער איז ווער וועט זיין בעסער דא. און דער רש"ב און די. מען זאגט אז דער פריערדיגער רבי האט געזאגט אז מ'האט אן אכזר מיט פון דעם ווייב און האט דער רבי נשמתו עדן עפעס געענטפערט און דא וועלן ווערן אלע אויס ס'נישטא מיט וועם צו מאכן תומכי תמימים אפילו. יעס מען איז נישט אזוי פשוט איך מיין יעס ידוע דערמיט. כ'האב געהאט דא אין אמעריקע אבער גוט ס'דאך יעצט אז כ'האב אזוי ווי די על דרך די מעשה מיט נאפאליאן מיטן קאז' מיטן קאזשניצער מיטן אלטן רבי'ן יא ער האט געהאלט טענה'ט אז אז נאפאליאן איז גוט איך מיין ס'איז גוט פאר אידן בגשמיות נו אן אלטע פרשה אן אלטע פרשה זאגט ער חנה האט געזאגט עפעס אזוי האב איך געהערט אמאל יא דער עלטער זיידע האט שוין אויסגעפועלט אז מ'זאל קען פון גשמיות נישט האבן קיין הנאה ער האט שוין געפועלט די אלע זאכן. אויפן אלטן רבי'ן עפעס האט זי געזאגט אמאל אזוי יעס אזוי איז עס אבער גוט דאס איז דאך אלס אין עניוועי עס ווערט שפעט איך מיין עס איז שוין צייט צו גיין. וואס וואס איז דא א חילוק צווישן די ביאור אין ביאור של מלכות צווישן די אלטע רבי? איך וואלט עפעס זאגן די חילוק צווישן די אלטע רבי און תניא. אה פון דעם יא. נישט אויסגעפירט, נישט אויסגעפירט. יא. נישט אויסגעפירט. דאס וואס דער רבי רעדט אין היום יום היינט? נא, נישט נישט. דאס וואס עס שטייט אין תניא שטייט מצד הביטול. מצד הביטול. און דאס שטייט מצד מסירות נפש, דאס איז דורכגענומען א מענטש. א אנדערע, אהא. אוודאי. דאס שטייט אין פרק כ"ה אויך אין תניא די ענין פון מסירות נפש. די ענין פון, נא, די ענין פון אז אז אז. נישט די זעלבע ווארט, אבער עס איז כאילו אז ס'איז נוגע נאכן עבירה, ס'איז נישט דעם זעלבן ווארט. שור שור שור. ס'איז עפעס א אנדערע גדר וואס ער רעדט אין ל"א איז עפעס א העכערע דרגה ווי ער רעדט אין כ"ה? יא, און דארט אין כ"ה זאגט ער אויך דאס איז נישט קיין חילוק, נאר א חילוק נאך נאכן חטא, אחרי חטא. יא, אבער ער זאגט דאך א. דארף מען דאך נישט גם בשעת החטא איז אבער ס'איז אן אנדערע זאך. חיים. וואס וואס מיינט וואס מיינט זאגט א פרומער איז א גלח וואס מיינט עס? א פרומער איז א גלח וואס מיינט עס? אה, דאס איז א ווארט אין תורה. יא, כ'פארשטיי, וואס מיינט עס? זאג דאך, ער איז נאר פרום, עס איז בחיצוניות. יא, נו, א גלח איז פרום, ער טוט אפ כל דבר אסור, אבער ער פירט זיך ווי א פרומער איד. אה, פרום איז א גלח, יא, דאס איז אן אלטע ווארט. און וואס איז די חסרון אז א בחור האט לחם משנה, וואס איז די חסרון? לכאו' איז דאך מהדר מצוות, ניין? שטייט דאך אין הלכה. נישטא קיין בחורים דא? ניין. וואס איז נפקא מינה? אז ער קומט אז ער זוכט שלימות און קען. נאר די גאנצע מעשה פרעגסטו מיר אזא שאלה אויב אין דער וואנונג פון אלעמען. אבער נאך די גאנצע מעשה פרעגסטו מיר די שאלה. נא, ס'איז נישט, איך פארשטיי, איך פארשטיי די ווארט, אבער למעשה הלכה, דאס מיין איך צו זאגן. איך פארשטיי ער זוכט, איך פארשטיי ער זוכט שלימות. ער זוכט שלימות. אה. אקעי גוט, אקעי. איז דאך מסביר, יא יא יא. נא, ער זוכט, יא אקעי. נא. דו פרעגסט א צווייטע שאלה. יא. און די ענטפער. יא. לאמיר זאגן, מ'זאגט, ער האט געזאגט די דער אלטער אלטער רבי, אוי דיין מחותן, יא. ר' חיים? נו. נו. נישט משה חיים, חיים משה. נו. חיים משה דאכט זיך. משה חיים? איז עפעס א נייע נאמען. יא חיים משה. ער פלעגט זאגן, מילא מען רעדט, מילא מען רעדט, א צווייטע שמועס מ'פירט מיט אים א שמועס. טראכטן מחשבות זרות? וואס טראכסטו עפעס מחשבות זרות? האסט דאך א בחירה נישט צו טראכטן, פארוואס טראכסטו? עס גייט ווערן געקנעטשט. גייט ווערן געקוקט אויף דעם. פרעגן וועם זיי, וואס איז גרינגער איינצוהאלטן א דיבור בפשטות? יא. אז וואס מילא מען רעדט אבער אויף טראכטן האט מען א מחשבה. וואס איז מיט רעדן? ער האט עס דערציילט צו איך האב עס געהערט פון א צווייטן. נישט ביי דיר נישטא. דארף מען צו זיין א ווארט געווען. ער זאגט מילא מען רעדט, איינער רעדט, ער שלעפט דיר אין א שמועס. די גוט נו, קענסט זיך אויסדרייען אזוי, ביסט נישט פאר פרומקייט. כ'האב דיר באלד אויף די לחם משנה. אבער טראכטן האסט דאך א ברירה נישט צו טראכטן, דאס טוסטו בבחירה חופשית, אבער נדר צו טראכטן. פארשטייסט ער קוקט אנדערש אויף די אויף די ענינים. פונקט פארקערט ווי דעת בעל הבית. אז היפך דעת בעל הבית. וואס איז לחם משנה? ביסט אזוי זוהר אין שולחן ערוך, יא? נו, מ'רעדט. לאמיר זאגן יא. יא? דו רעדסט צו מיר? דאס איז די בחור, די יענע בחור, ליצי, ליצי, יא. טאקע אזוי, יא? טראכסט טאקע נישט קיין מחשבות זרות? צו רעדסט נישט קיין דברים בטלים? קענסט דאך זאגן אויף יעדע מצוה. וואס מיינסטו קענסט זאגן אויף יעדע הידור, יעדע הידור, א גוטן אתרוג, ביסט עפעס זוהר און עפעס אלעס. נא, נא, דו פרעגסט מיר שוין א שאלה. איך לחם משנה גוט נישט בשלימות. גוט נו. יא יא יא. מ'רעדט דאך נישט אויף אוודאי אוודאי. א איד אין א שטוב דארף האבן חלות. רעדט איך אבער עפעס ארומגיין אין ישיבה א בחור האט דאך דארט נאר געדאווענט ער וויל נאך לחם משנה אויכעט פון גאנצן דאווענען און וואס איז ארויסגעקומען אז ער זוכט לחם משנה צוואנציג אזייגער. דאס איז שוין אביסעלע. יא, אקעי גוט, הייבסט אן פון אלף בית מיט ווייטער אדער יא, ס'איז ממש, איך דארף האבן א דערהער פאר דעם, יא. איך פרעג אין הלכה ווי ס'שטימט אז איינער וואס מאכט אין הלכה איז לחם משנה אויך נוגע פאר אים, וויבאלד אז מצד תורה, איך רעד נישט מצד זיין שלימות, דאס פרעג איך. דו זאגסט נישט ווי מצד הדין, איינער דאווענט שמונה עשרה, דארף ער טראכטן וואס ער רעדט, כעומד לפני המלך, צו טראכטן מחשבות זרות? טראכטן וואס ער רעדט. וואס פאלט אים איין מחשבה זרה? דער תירוץ גוט ער איז נישט קיין צדיק פאלט אים איין מחשבה זרה. איצט מיט לחם משנה ביסטו שוין יא א צדיק? עס ווענדט זיך ווי מיט יעדעם פשעטל. זאגט ער יא, לויט די וואס איך טראכט מחשבה זרה דארף איך נאך נישט לאכן עסן קיין לחם משנה? אה דאס איז שוין עפעס א מאדנע א מאדנע קל וחומר. יא, דאס איז א פראגע. זיכער וואס איז זיכער דארף מען האבן לחם משנה. עס איז א מאס. נישט קיין מאס. ניין, איך מיין ער ברענגט ארויס א נקודה. אררייט. דארף קומען א שבת. זאל איך פארברענגען? יא. האט א יום הולדת היינט. ער גייט ארום אזוי עפעס אזוי ווי עס איז אינמיטן תמוז. א פאמיליע אלע קומט קיין. פון וואנט קומסטו דאס אזוי שפעט? עפעס מוז זיין. וואו? ניין, מאכן דאס גיין. מוז מיר נישט געבן קיין איבערהייט. איך ענדיג דאך קומט אויך. עס איז נישט מיין אז דאס בין איך עס מבלבל געווען. נישט מיר נישט שלעכט. איך האב געדארפט אוועקגיין מיט דיר שוין פריער. לחיים, לחיים, לחיים. דו זאגסט געווען יום הולדת. די? זענען דאך שנת הצלחה, נו. זאלסט מצליח זיין. בגשמיות צו ברוחניות. ביידע צוזאמען? אבער נישט צוזאמען. יא, נישט מאכן א מיש. מיש נישט, מיש נישט איינס מיטן צווייטן. א טשולנט איז ביינאכט לחם משנה. לחם משנה. עס קויפן לחם משנה, הא? מהדר זיין במצוות אז דאס האבן געלט. גיב מיר א קעפ מיט אביסל וואסער, מאך א ברכה אחרונה, איך האב גענוג גענוג גענויטשעט אין מיין נשמה, עמיצער קלייבט זיך צוזאמען. איך ווייס נישט צו עס איז שפעט אבער איך האב נישט קיין כח. האסט שוין געבענטשט? הא? האסט שוין געבענטשט? איך האב נישט, איך האב געמאכט א מזומן. מאכן א מזומן איז שוין. יא, מ'קען מאכן א מזומן, נו ווי? ס'דא געווען א מנין אויף מעריב יעצט למשל? גייט זיין? נע, ווייל איך האב, היינט האב איך געדארפט דאווענען, האב איך געדאווענט, האב זיך נישט פארלאזט אויף קיין ניסים. נו, גיין אין סעווען סעווענטי איז שוין יעצט נישט אזוי גרינג פאר מיר. נו, אלע געדאווענט? נו, אבער זאגן קדיש. אה, ווייס איך נישט. דערפאר האב איך געדאווענט שוין. ניין אזוי. יא יא.